baca sih, Bang. Bang, tapi gua coba lagu Mauliate sama dia bagus. Kan bukannya kemarin? Yang berempat itu, yang empat lagu itu? Oh, yang waktu, iya, yang waktu mereka maju ya? Ia, di hamu angka amang inang, ala memang ndang sesifoto dope nuaeng. Ate, terakhir do hita marfoto, hombar kesepakatanta ate. Jadi tapahundul ma, molo holan marfoto non, olo jam 10 hita ibadah. Oke, silakan yang terakhir ini, sudah? Iya. Hundul ma hita. Ala marfoto dokumentasi dope sude angka dakdanak. Iya. Hundul ma Inang Nyonya Pasaribu, boru Hutabarat. Hundul ma hita. Ala memang ndang sisipoto dope angka amang inang ate. Dung sidung ibadah do sude hita, hombar tu kesepakatan. Oke, udah. Iya, tapahundul ma. Iya, tapahundul ma, tapahundul. Annon ma diuduti angka amang inang. Asa marpoto. Oke. Sudah ya? Oke. Ya, sudah. Marpoto dope, marpoto, dokumentasi untuk semua. Cek satu. Sudah, ya. Anak-anak kami mohon mengambil posisi ke depan untuk pengambilan foto bersama. Oke, laki-laki di bawah. Ya, kepada anak-anak multimedia, mohon diatur adik-adiknya untuk dokumentasi bersama dengan pengajar. Ya, oke. Terima kasih. Cek, ya. Ya, shalom buat teman-teman peserta sidi, angka anggi dohot iboto nami. Jadi teman-teman, mari kita foto ke depan semuanya. Semuanya kita ke depan. Yang perempuan di depan, yang laki-laki di belakang. Diatur aja dulu teman-teman posisinya. Iya. Diluruskan bisa kali deh itu. Diluruskan aja. Oh, susah ya. Coba kayaknya ke atas aja deh. Ya, jadi sesi pertama anak sidinya dulu ya. Karena kalau bersama orang tua nggak muat ya, Dek, ya. Hah? Iya, anak sidi sama pengajar aja ya. Baik. Tapi Christopher sudah hadir kan, Nang? Sudah? Kami minta kepada pengajar untuk datang ke gereja, kita foto bersama, bersama anak katekisasi sidi. Diatur dulu, Dek, rapi dulu barisannya, rapi. Dirapikan barisannya. Jabat David, buat jaraknya dengan baris yang di depanmu biar rapi. Buat jaraknya. Jabat David, iya udah. Yang baris belakang, Given rapikan, Josapat rapikan. Udah? Sini aja kalian. Iya, Bu Irene. Sudah? Dipastikan semua sudah hadir ya, amang inang, anak kita katekisasi sidi ya. Tidak ada lagi yang belum hadir kan? Oke, baik, kita foto bersama ya. Ya, gaya bebas. Ya, sesi ibadah sudah selesai, teman-teman. Mulak ma hamu di bagasan dame. Cek. Mic yang tadi mana? Mic yang tadi wireless. Oh, iya. Yang itu udah nggak nyala. Cek. Terima kasih. Sesi foto sudah selesai. Boleh nanti dilanjut setelah acara ibadah. Setelah acara kita selesai. Sekarang kita mau memasuki acara ibadahnya. Terlebih dahulu kita prosesi. Jadi yang mengikuti prosesi adalah parhalado dan anak katekisasi sidi. Kami minta kepada semua anak-anak kami untuk bergerak dari kursinya menuju tenda terakhir. Kita prosesi dari luar ke sini, masuk ke dalam gereja. Diingat urutannya. Yang menjadi baris pertama adalah Regina dan Francisca. Selanjutnya diikuti. Jadi, satu baris itu dua orang, ya. Bisa kan, Dek? Nah, diikuti. Silakan keluar ke ujung tenda, kita akan mengikuti barisan prosesi. Dan kepada Darel, pemusik, kami minta nanti dibuat musik ketika menyambut barisan prosesi. Setelah barisan prosesi, langsung duduk di kursi masing-masing ya, Dek, ya. Terima kasih, demikian kami informasikan. Dan kami berharap semua anak katekisasi sidi sudah tiba di gereja dan semua keluarga juga sudah tiba di gereja. Christopher, pas foto belum diserahkan ke inang. Nanti di blangko sidinya jadi tidak ada stempel dan pas foto. Karena kalau tidak ada pas foto, belum ada stempelnya. Mana dia, Nang? Lagi diambil. Dia posisinya sekarang di mana, Nang? Di jalan. Ya udah, ya. Diikuti barisannya, kami bantu Francisca Regina, Giovanni Jessica, Siska Febrina, Irene Pelisa, Elvira Tesalonika, dan selanjutnya. Amanami, inanami, ruas ni huria ni Tuhanta, ala naeng masuk nama barisan prosesi memasuki gereja, tatomutomu ma nasida marhite na rim ma hita jongjong. Rim ma hita jongjong. Anak sidi langsung menduduki kursinya. Masih berdiri di kursinya masing-masing. Hundul ma hita saluhutna. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna ruas ni huria ni Tuhanta. Nunga sahat hita di Minggu Advent na patoluhon. Topik ni Minggu di Advent na patoluhon i ma dapotan asi ni roha do ho di Debata. Taparade ma dirinta, tapauba ma rohanta, laho manomu Tuhan i. Di bagasan haradeon ni roha, hupasahat ma ngolungku, hupaimbaru ma diringku, manomu haroroNa i. Nuaeng ma tingkina paimbaru diri, mangolu di bagasan holong ni Debata, jala gabe pasupasu tu humaliang. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 125, Marlas ni roha hita on. Marlas ni roha hita on, mamuji Debata. Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna, palendes hamu ma dalan di Ibana, na marhureta di halongonan, Jahowa do goarna, jala marolopolop ma hamu di jolona. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu, unang tadingkon hami. Patonggor ma matanami, asa hutanda hami hatuaonnami na sian Ho i, pargogoi hami marhitehite hatam. Padao ma sian hami nasa poda na lipe, sai togihon ma hami di angka dalanmu, asa hutanda hami Ho hangoluannami, manang mangolu manang mate pe hami, marhitehite Tuhannami, Jesus Kristus Anakmi. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, patik palimahon ro di patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haleangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haleangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Antong, rap mangido gogo ma hita tu adopan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami. Sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku jala neang do dohot na hupaporsanton. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Tuhanta, turpuk epistel di minggunta sadari on, dienet sian Psalmen bindu 89, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 9, tajaha ma marsingkat soring. Ende sipodaon sian Etan, anak ni si Esra. Ai ningku do, sai lam manjadi hot do asi ni roha ni salelenglelengna, marojahan di angka banua ginjang do hasintonganmi. Nunga hubaen padat tu na pinillit ni rohangku, nunga pola huarihon tu si Daud naposongki. Ro di saleleng ni lelengna do pahotonku pinomparmu, jala paulionku habangsami marsundutsundut. Jadi dipuji angka banua ginjang do halongangan binahenmu, ale Jahowa, na hasintonganmu di luhutan ni angka na badia. Ai tung ise ma di awangawang tudoshon Jahowa? Tung ise ma sian angka anak ni Debata doshon Jahowa? Debata na songka situtu di luhutan ni angka na badia, jala tongam maradaphon sude angka na humaliang Ibana. Ale Jahowa Debata Zebaot, tung ise ma songon Ho? Pargogo, ale Jahowa, jala hasintonganmu humaliang Ho. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma tingting na masa di hurianta di bagasan minggu on. Shalom. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Saonari tatangihon ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, i ma Minggu 15 Desember 2024. Goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma digoari Minggu Advent patoluhon, dohot topik, Dapotan asi ni roha do ho di Debata. Di ari sadari on, papungu pelean khusus do hita tu haporluan Natal dohot Taon Baru HKBP Bonang Indah, na dipasahat marhite amplop pelean khusus naung pinarade ni hurianta, jala dipasahat tu kotak pelean di tingki pelean paduahon. Parmingguon sikola minggu dohot parmingguon praremaja. Mamungka di ari sadari on, Minggu 15 Desember 2024. Parmingguon sikola minggu dohot parmingguon praremaja marsohot ma jo. Parmingguon dipasada dohot parmingguon manogot, arian dohot botari. Jala masuk muse di ari Minggu 12 Januari 2025. Manghatindanghon haporseaon. Di ari sadari on, Minggu 15 Desember 2024, di parmingguon arian sadari on dung simpul jamita, dipatupa hurianta do manghatindanghon haporseaon tu 46 halak ianakhon ni hurianta, baoa 28 halak, boruboru 18 halak. Dung simpul parmingguon, diuduti ma ulaon na badia tu sude ianakhon dohot natorasna be. Goargoar ni parguru malua, boi ma tajaha di file naung dipasahat huria marhite WA di ganup wijk. Tingting pasupasu parbagason. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma i ma Christine Natalinda boru Sitohang, boru ni amanta Togi Sitohang, tubu inanta Tamauli boru Siahaan na hinan. Na maringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok UA 5, nomor 19, Bonang, i ma Wijk Nazaret, ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, dohot oroanna Lamhot Hasiholan Panjaitan, anak ni amanta Henry Panjaitan, tubu ni inanta Rauli boru Gultom, na maringanan di Parluasan, ruas ni HKBP Aek Kanopan, Resort Aek Kanopan, Distrik 13 Asahan. Pamasumasuon naeng dipatupa di ari Sabtu, 28 Desember 2024, di HKBP Aek Kanopan, Resort Aek Kanopan, Distrik 13 Asahan. Natal HKBP Distrik 21 Banten. Di ari Senen, 16 Desember 2024, pukul 15 manang pukul 3 sore, maringanan di Gedung Menara Serpong BSD, dipatupa do Natal HKBP Distrik 21 Banten, hinosohon tu parhalado punguan Ina Kamis dohot Ina Debora, asa ringgas mandohoti ulaon i. Pesta parningotan hatutubu ni Jesus 2024. I ma na parjolo, Natal Seksi Remaja dohot Naposo Pulung HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu 21 Desember 2024, masuk pukul 18 WIB manang pukul 6 borngin, dipatupa do Natal Seksi Remaja dohot Naposo Pulung HKBP Bonang Indah. Na paduahon, Natal Seksi Parompuan HKBP Bonang Indah. Di ari Minggu 22 Desember 2024, masuk pukul 18 WIB manang pukul 6 borngin, dipatupa do Natal Seksi Parompuan HKBP Bonang Indah. Marpardomuan tu acara Natal Seksi Parompuan, parmingguan i dipatupa do dua hali parmingguan, i ma parmingguan manogot pukul 7 pagi, dohot parmingguan arian pukul 10 WIB. Parmingguan botari dipasada di parmingguan manogot dohot arian. Na patoluhon, partangiangan Natal keluarga dohot partangiangan ujung taon. Sinosohon tu sude ruas ni hurianta, asa patupahon partangiangan Natal keluarga secara serentak di bagasna be, i ma di ari Senen, 23 Desember 2024, pukul 20 WIB manang pukul 8 borngin. Dohot partangiangan ujung taon di ari Selasa 31 Desember 2024, pukul 24 WIB manang pukul 12 borngin. Songon i ma taringot tu Natal, sai dipasupasu Debata ma ulaon i bahen sangap di goarna. Sumbangan sian ruas. Tajalo do sumbangan sian ruas ni hurianta, i ma sian keluarga besar parguru malua taon parsiajaran 2024, i ma dua unit LED TV 65 inci merek Panasonic, na dipake tu haporluan parmingguonta di hurianta di lantai 2 gereja. Na paduahon, i ma sian na pasu bulung HKBP Bonang Indah, i ma sian Dokter Elizabeth Rutina boru Hutagaol, sian Wijk Efrata, i ma sada set tutup altar warna bontar, songon naung tabereng di altar sadari on. Sai Tuhanta ma na mamasumasu ruas na pasahathon sumbangan nasida. Selamat ulang tahun. Hami sian parhalado rap dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat panjang umur, gok las ni roha ma sude ruas ni hurianta na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 9 Desember 2024 sahat 15 Desember 2024. Hata ni Tuhanta sipeoponta i ma na tarsurat di 1 Johannes bindu 5 ayat 14. On do hiras ni rohanta maradophon Ibana. Molo tapangido manang aha marguru tu lomo ni rohana, tangihononna do hita. Angka goargoar na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe, boi ma tajaha di file na naung dipasahat huria marhite WA di ganup wijk. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, Debata ma na mamasumasu hita. Tapuji Tuhanta marhite koor Ama Sion. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli, hata ni Debata di hita, na gabe ojahan di parsaoranta, di hita saluhutna, di Advent na patoluhon on, i ma hata ni Debata na tarsurat di Barita na Uli na sinurat ni si Lukas, di bindu na parjolo, mamungka ma i sian ayat 26 sahat tu ayat 38. Parjolo hujahahon ma jo di bahasa Batak, songon on ma didok disi. Boaboa hatutubu ni Tuhan Jesus. Salpu 6 bulan disuru Debata ma pardisurgo Gabriel tu Nasaret, i ma sada huta di luat Galilea, manopot sada anak boru oroan ni sada baoa na margoar Josep, na sian pomparan ni si Daud, si Maria do goarna. Laho mamasuhi jabuna i ninna ma: Tabi di ho na niasian, didongani Tuhan i ma ho. Alai tarsonggot do nasida umbege hata i, ninna rohana do: Parsantabian dia do ulaning? Jala didok surusuruan i ma tu nasida: Unang ho mabiar ale Maria, ai dapotan asi ni roha do ho di Debata. Gabe gabean ma ho, tubuan anak ma ho, Jesus ma bahenonmu goarna. Balga ma ibana muse, goaron do ibana Anak ni Na Suntimbul i. Lehonon ni Tuhan Debata do tu ibana habangsa ni si Daud amana i. Rajaanna do pomparan ni si Jakob salelenglelengna, jala ndang marhaujungan harajaonna i. Didok si Maria ma mandok surusuruan i: Songon dia ma pangalaho ni i, ai so adong hutanda baoa? Jadi dialusi surusuruan i ma nasida: Songgopan ni Tondi Parbadia ma ho, jala linggoman ni hagogoon ni Na Suntimbul i do ho. Ala ni i na badia do dohonon na tubu i Anak ni Debata. Ia si Elisabet sisolhotmi, na sai tua i, naung digoar na hol, marhangoluan anak do, paonombulanhon ma nuaeng. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Gabe didok si Maria ma: Naposo ni Tuhan i do ahu, sai saut ma tu ahu songon na nidokmi. Dung i ditadingkon surusuruan i ma nasida. Di bahasa Indonesia didok ma songon on. Pemberitahuan tentang kelahiran Yesus. Dalam bulan yang keenam, Allah menyuruh malaikat Gabriel pergi ke sebuah kota di Galilea bernama Nazaret, kepada seorang perawan yang bertunangan dengan seorang bernama Yusuf dari keluarga Daud. Nama perawan itu Maria. Ketika malaikat itu masuk ke rumah Maria, ia berkata, "Salam, hai engkau yang dikaruniai, Tuhan menyertai engkau." Maria terkejut mendengar perkataan itu, lalu bertanya di dalam hatinya, "Apakah arti salam itu?" Kata malaikat itu kepadanya, "Jangan takut, hai Maria, sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah. Sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan hendaklah engkau menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan disebut Anak Allah yang Maha Tinggi. Dan Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud, bapa leluhurnya. Dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan." Kata Maria kepada malaikat itu, "Bagaimana hal itu mungkin terjadi, karena aku belum bersuami?" Jawab malaikat itu kepadanya, "Roh Kudus akan turun atasmu, dan kuasa Allah yang Maha Tinggi akan menaungi engkau. Sebab itu, anak yang akan kau lahirkan itu akan disebut kudus, Anak Allah. Dan sesungguhnya Elisabet sanakmu itu, ia pun sedang mengandung seorang anak laki-laki pada hari tuanya. Dan inilah bulan yang keenam bagi dia, sebab yang disebut mandul itu. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Kata Maria, "Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu." Lalu malaikat itu meninggalkan dia. Demikian sabda kebenaran firman Tuhan. Horas ma di hita saluhutna. Selamat Advent. Huria ni Tuhanta, andorang so tapabagas otik nai turpuk jamita on, pinasahat ma hata selamat datang tu hita saluhutna. Tarlumobi keluarga besar di na 46 halak. 46 do tahe? 46 halak, 47 hian. Ala Galvin Silalahi dipangido nga marsiajar na saleleng on, ala surat pengantar sian Pekanbaru, gabe tu Pekanbaru ma ibana di asa di jolo ni ompungna. Ya, ndang na ruasta alai natoras manang keluarga ni amang Sintua PR Siahaan, boru Sidabutar. Ya, 47 hian, 46 ma nuaeng. Alani selamat datang ma di angka keluarga, ompung, nantulang, dohot sude ma tutu na ro di bagasan tingki on di ulaon las ni rohanta. Di naung dibuhul ni hurianta sadari on ma nasida manghatindanghon haporseaonna di hamu angka amang inang. Tontu las ma rohanta di saluhutna angka partingkian na pinasahat ni Debata, apala di Advent na patoluhon on. Boi ripah, boi torop maribur hita nuaeng di ibadah na patoluhon on, laho paborhathon nasida tu adopan ni Debata di bagasan haporseaon na tang. Kesaksian iman secara mandiri menjadi jemaat yang dewasa nantinya. Selamat ma parjolo hupasahat tu hamu angka ianakhonnami, kepada anak-anak sidi yang 47 orang. Tuhan Yesus memberkati pertumbuhan imanmu ke depannya. Amin. Iya. Songon i nang tu hamu natoras tong dohononnami ma parjolo. Selamat ma di hamuna naung pagodang-godanghon dakdanak on, naung manangianghon dohot mangalehon saluhutna angka na ringkot di pardalanan ni ngolunasida sahat tu angka tingki na mangihut. Selamat ma tong tu hamu angka natoras. Amin. Mauliate ma. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, di sungkun sada ianakhon ma amongna. Boto hamu do, hamu na opat na dison on, boi didokkon di sungkun sada ianakhon ma amongna? Tolong diterjemahkan dulu. Di sungkun sahalak ianakhon ma amongna. Bajo boru Sitanggang. Terjemahon jo ito. Amanta i. Boru Tompul? Boru Ritonga? Boru Butarbutar? Selesai ma hita te. Molo among? Ah, anggo tong terbang, so boto hamu be tong, tu Jawana ma baenon hamu. Among bapak ate, nanggo apala i. Ate. Ia, di sungkun sada ianakhon ma amongna. Seorang anak bertanya kepada seorang bapaknya. Seorang lah ya. Seorang anak bertanya kepada bapaknya, "Among, dia do lapatan ni haporseaon i?" Kan kira-kira begitu. "Pak, apa sih artinya iman itu? Guru sekolah minggu kami juga luar biasa, tapi nggak masuk otak saya itu. Apa sebenarnya iman itu?" "Aha do haporseaon i, Among?" ninna ianakhonna i. Dung dipatorang amongna i marhite pandohan na di Bibel i. Amongna on tong jago do mar-Alkitab, manjaha Bibel. Ah, baha ma annon mangalusi on tahe. Ayat i ma. Nah, ipatorang imana ma na tarsurat di Heber, di Ibrani 11 i. Nah, aha Heber 11? Na di hamu na di kiri on. Bisa? Ibrani 11 ayat 11. Nah, makanya jangan dekat-dekat di sini, nanti pertanyaan lebih banyak. Ya. Didok ma, angka amang inang, ia haporseaon i do amongna i sian ayat Ibrani 11 i, haporseaon i ma pos ni roha di angka sihirimon jala pamotoan na tontu taringot tu na so niida. Patorang-torang amongna i ma i. Alai ndang siat, maol do dijalo ianakhonna on taringot tu hatorangan ni amongna i. Bahkan lam pusing imana. Ai aha do nuaeng on? Ah, ndang antusi be. Dipatorang antong. Gariada gabe maol so tarantusan ni anakna i hatorangan ni amongna i. Amang inang, ala so diantusi ianakhonna i hatorangan ni bapakna i, bapakna i pe nga pusing, bah, nuaeng ate, nga gagalaon orang tua. Nah, hape sikola minggu pe ipatorang angka guruna do, alai tong ndang antusi on. Ate, anggo au, hutorda roha ni bapakna ma. Alani i diboan amongna on ma anakhonna tu sada parik ningon ma, ndang pola gunung dohonon, molo gunung pahebat tu. Parik ni huta. Molo parik kan angka timbo do i, 1 meter, 2 meter, adong do parik kan? Nah, parik. Parik ni huta on, adong 1 meter, 2 meter. Jadi didok amongna on ma tu anakna i, angka amang inang. Nung dipajongjong anakna i di parik i, aha do tahe parik, amang di tonga? Ya, aha i tahe? Parik. Got. Alai adong ma tumpukan, huta na jolo kan anggo parikna. Ia, asal ma taantusi. I ma i. Dipajongjong amongna on ma, ayo naik ke gundukan tanah ini. Agak timbo ma. Ro ma anakna i, mabiar au, Pak. Mabiar au, Among, ninna. Nung didok songon i, didok amongna i do, pos roham. Kan ditanda ho do au, amongmu do au, i do. Antong timbun ma. Lompat ma, ninna. Ro ma anakna i mandok, itimbung, ilompat, itangkup bapakna i ma. Ro ma bapakna i mandok, i do haporseaon. I do haporseaon, gabe didok amongna i ma tu anakna i, i ma haporseaon parjolo diboto jala ditanda ho do au, ise au, jala porsea ho di au. Na paduahon, dioloi ho aha na hudok. Dioloi ho aha na hudok, i do haporseaon i. Porsea jala diulahon. Tangkas be amang inang ate, taboto, i ma hatoranganna. Jala i do na tabereng dison di hamu angka amang inang, didok salpu 6 bulan, ndang dipangkulingi, dung dipangkulingi surusuruan Gabriel si Sakarias. Disuru Debata ma muse pardisurgo Gabriel, didok nangkin di bagasan turpuk i, tu Nasaret, tu sada huta di luat Galilea, laho mandapothon sada anak boru. Ise goarna anak boru i, parguru malua? Siapa namanya? Siapa namanya? Natoras, ise goarna tahe? Maria. Yang bertunangan dengan siapa? Yusuf atau Joseph, ya. Di na ro surusuruan Gabriel mandapothon si Maria, ninna ma, tabi di ho na niasian. Didongani Tuhan i ma ho, ninna di ayat 26. Molo ro Debata mamangkulingi na hinaholongan ni rohana, sai jumolo do dipasahat tabi tu angka na niasianna. Boha hita, molo pajumpang hita dohot na niasianta na tahaholongi, boha, adong do tapasahat tabi? Nah, hita ma boto sai. Alai dison tabereng jumolo do dipasahat tabi. Parjolo dipasahat tabi tu angka siseanna, jumolo Debata mamangkulingi, dung i pe asa dialusi. Aha didok? Dilehon do bohal tu si Maria laho mangalusi, joujou didok, didongani Tuhan i ma ho. Dung dipangkulingi, dibohali ma muse marhite pandonganionna. Umbege di hamu angka amang, tarsonggot ma si Maria, gabe didok ma, parsantabian dia ma ulaning. Parsantabian dia ma ulaning, diparhatopot si Maria do na so tardungkonsa. Aha na naeng sudahononna, ndang masuk tu pingkiranna angka amang inang na masa i. Ai aha ma dohononmu, baoa pe so hutanda. Songon dia do na nidokmu on, ninna tu surusuruan i. Ala pangantusion logika dipake si Maria, ala pangantusion hajolmaon, ndang pangantusion ni haporseaon dipake angka amang inang. Didok ma, songgopan ni Tondi Parbadia i ma ho, jala linggoman ni hagogoon ni na tumimbul i do ho, ninna angka amang inang. Diboto Debata do keterbatasan ni si Maria. Diboto do. Alai dibaen surusuruan i ma sada pangantusion dohot tudosan na boi tardungdungkonsa marhite si Elisabet. Boha ibana? Nang pe naung matua jala hol. Ya. Matua jala hol, alai tubuan anak ma ibana. Didok nangkin disi, bulan paonomhon ma nuaeng na so sian tu pingkiran, alai masuk tu haporseaon. Amang inang, disi ma soluk sintuhu ni barita na uli di turpuk on. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Tabereng ma angka amang inang, di bagasan keterbatasan i, ternyata kuasa Tuhan terjadi di dalam kehidupan Maria. Dipahusor di pendekatan logika ni hajolmaon ni si Maria tu haporseaon. Dipahusor logika parningotan hadirion ni hajolmaon ni si Maria tu haporseaon, disi do gabe tarjalo ibana di bagasan haporseaon. Anggo logikana do ndang, tidak akan mungkin melahirkan orang yang sudah hol, sudah menopause. Segi kesehatan angka amang inang. Ai do ibana ma, nung tarjalo ibana di bagasan haporseaon angka amang inang. Sude angka na masa i do ibana ma, naposo ni Tuhan i do ahu, sai saut ma tu ahu songon na nidokmi. Amin. Naposo ni Debata do ho inang, sai saut ma na di bagasan tangiangmi. Amin. Naposo ni Debata do ho amang, sai saut ma angka na di bagasan tangiangmi tu angka ianakhonmu. Amin. Anak-anak kami juga, saudara adalah naposo ni Debata yang akan dilantik di wisuda rohani nanti di tengah-tengah ibadah kita ini. Proklamasi huhut kata kunci ni sude na binoan ni surusuruan i ma, didok kata kuncina sian sude turpuk on di hamu angka amang, i ma ayat 37. Didok nangkin, ndang adong na so tarpatupa Debata. Semua dulu anak-anak parguru malua mengatakan, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Sekali lagi. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Sekali lagi. Sekali lagi. Iya. Keadaan kita ini termasuk nggak hal itu? Ndang adong na so, tiada mustahil bagi Tuhan. Termasuk. Luar biasa di hamu angka amang inang, bagaimana dengan kita hari ini para orang tua, amang inang? Maukah kita menerima dengan rendah hati seperti kata-kata itu? Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Karena apa yang dipikirkan oleh logika manusia bertolak belakang dengan apa yang dipikirkan oleh iman kepercayaan kita. Tanikmati do nuaeng gerejanta na luar biasa on. Molo mandok on do gereja na luar biasa di portibi on. Luar biasana, molo hudok ma hata na jempekna, on ma gereja na ummetmet di portibi on secara ruang lingkup besar. Tetapi terjadi hal-hal yang luar biasa di hamu angka amang inang. Karena apa? Karena jemaatnya semua orang-orang yang rendah hati secara khusus. Hamu angka natoras ni parguru malua on. Apa yang disampaikan oleh gereja itu terjadi semuanya. Ya. Songon tingting na pinasahat ni amang PR nangkin. Ya. Selama ini orang-orang yang di atas ini, Bapak Ibu Saudara-saudara, tidak begitu menikmati ibadah yang di bawah, sehingga mereka kadang main HP di atas, kadang ngantuk, kadang mungkin ngorok, karena nyaman dengan AC-nya. Sekarang ada TV besar yang luar biasa yang dipersembahkan. Tiada yang mustahil bagi. Pada saat ini juga, walaupun belum tertingting karena belum lengkap, boha do jala hamu angka amang inang, tabo do hundulan ni gareja on? Tabo do angka natoras? Tabo do di hamu angka amang inang? Nah, alai ingot hamu, utang dope kursi on. Ndang lunas dope. I do asa ndang dope partisi-partisi ni on. Ro dope kloter na paduahon. I do asa pola ndang ditingtingkon ate. Boasa ndang ditingtingkon? Nah. Baju-baju ni altar on pe di hamu angka amang inang, ingkon sonari ma on sahat. Prosesnya ini sangat luar biasa angka amang inang. Na pinasahat ni sahalak naposo bulung ni hurianta, Dokter Elisabeth Rutina boru Hutagaol. Prosesnya ini panjang. Proses pembuatan logo ini juga panjang. Ini bukan orang Kristen yang membuat. Ada piala, ada salib, ada mahkota. Cari di Google, pasti bisa dapat ternyata apa artinya simbol-simbol ini. Apa artinya juga yang di bawah? Mahkota duri, sungsang duri angka amang inang. Bukan orang Kristen yang membuat itu. Bisa dia manggorga, bisa dia membuat sebagaimana apa yang diinginkan roh tondi daripada simbol-simbol itu. Walaupun simbol yang kita tahu hanya salib, tapi salib itu telah tercantap kepada cawan. Dan itu nanti yang kita inginkan bersama-sama dengan orang tua, anak-anak kami, saudara menjadi teman sekerajaan. Gabe jemaat yang penuh ma hamu, langsung tu hita annon marulaon na badia. Makanya kita nikmatilah nanti di sini dulu, ya. Kita nikmati kursi yang baru, kita nikmati altar yang baru, baju-bajunya, kita nikmati TV flat yang baru, ya. Tapi yang pasti, bagaimana keadaan kehidupan kita, itu yang pasti. Anak-anak kami yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, bagaimana kehidupanmu ke depan, ini yang penting yang harus kita imani. Orang tua dulu memiliki pemahaman bahwa lepas sidi diartikan malua sian pangkangkungion. I do angka amang inang ate. Ya. Lepas dari tanggung jawab orang tuanya. Dan tanggung jawab itu dihubungkan dengan dosa. Obat to. Tanggung jawab itu dihubungkan dohot dosa. Hape nung mangulahon dosa dakdanak i, seperti tahun-tahun dalam tahun ini, terjadilah konflik. Annon marpesta ma laho makan siang lah begitu. Ho da, anonang, nunga malua ho ito, ingkon ho nama mananggung dosam. Beh, posina i ate. Au pe molo memang songon i do, ndang olo mangkatindangkon haporseaonku hape molo omakku do dohot inongku mananggung dosaku. Ah, untuk apa? Nggak usah mangkatindangkon haporseaon ternyata. Itu pemahaman yang salah. Ya. Sebelum lepas sidi, orang tua menanggung dosa si anak. Namun setelah lepas sidi, dosanya ditanggung sendiri. Itu pemahaman yang kurang pas. Siapa yang berdosa, dia sendiri yang menanggung dosanya, baik anak-anak maupun orang dewasa. Namun yang benar, amang inang, anak-anak kami, adalah bahwa si anak yang sudah naik sidi sudah bisa bertanggung jawab atas dirinya sendiri. Dia sudah mandiri, sudah bisa melihat, memilih, mengambil keputusan sendiri, tidak lagi dalam tanggung jawab orang tua. Itu makanya anak-anak kami mangkatindangkon haporseaon naung lepas sidi, saudara sudah melihat mana yang baik, mana yang tidak baik. Sudah dewasa di dalam iman. Dewasa di dalam tindakan, dewasa di dalam iman, terlebih harus bertanggung jawab atas dirinya sendiri dan bertanggung jawab secara khusus kepada Tuhan yang pemberi waktu itu secara keseluruhan dalam hidupmu. Jadi anak-anak kami yang 47 orang, sebenarnya orang yang lepas sidi manghatindanghon haporseaon makin kencang, makin berat tanggung jawabnya. Bagaimana kita menjalankan itu, anak-anak kami? Tentu firman Tuhan nanti yang saudara akan terima, itulah firman yang pertama, dan itu akan menguatkan engkau sampai akhir hidupmu. Hanya tiga ayat yang diberikan Tuhan kepada kita di dunia ini. Inilah momen manghatindanghon haporseaon. Ayat itu jangan sampai kamu lupakan. Itu menjadi cerminan bagimu. Ayat yang kedua, ketika kamu nanti diizinkan Tuhan untuk menikah, berjodoh dengan seseorang. Dan ayat yang ketiga itu tidak pernah kamu dengar lagi ketika sang pendeta membacakan ayat ketika kita meninggalkan dunia ini. Oleh karena itu, sebagaimana Maria dalam firman ini, ada kesetiaan, ada loyalitas, adong haunduhon, adong serep ni roha, ndang marungutungu ibana. Alai didok ibana do, naposo ni Debata do ahu, sai jadi ma songon na nidokmi. Ada keyakinan. Hamu pe angka natoras di bagasan tingki on, nunga dipalumehon Tuhanta angka dakdanak on. So tung do gabe lepas kontrol hamuna taringot tu tanggung jawab na mardakdanak. Yakin do ahu ndang adong hita natoras na lepas. Sahat tu na marpahompu tasarihon do kan? Terbukti do i, tolu dakdanak. Nomor sada di Sama on, kelapa sawit ni Pekanbaruan on ma. On, sude tasarihon. Tapi hati-hati. So tung do holan materi na tasarihon. Alai ni on na mago. Apa yang terjadi, Bapak Ibu Saudara-saudara, yang viral sekarang ini? Hudok do i di pemberangkatan nantoari sada. Yang tanda kutip sepertinya orang tua tidak ikut bertanggung jawab apa yang diungkapkan, dikeluarkan oleh si mangkudap. Soara ni dakdanak na metmet 2-3 taon. Menghina orang-orang yang ada di sekitarnya. Viral to? Ujungna boha? Ndang menyesal tong na mambunu i. Dijukjuki mate dakdanak na tolu i. Kenapa? Apakah saudara menyesal? Oh tidak, saya tidak menyesal. Na so ro do bapak omakna i, tong do habishon on tu di mana do? Baen hamu jo. Kenapa? Ada prediksi bahwa orang tuanya juga membiarkan anak-anaknya mengelontarkan kata-kata yang tidak baik, menghina orang. Sehingga orang yang dihina itu merasa emosinya tidak terkontrol. Ujungna boha, ndang peduli imana dakdanak pe tahonon i, bahkan na so ro do natorasna i, tetap juga dia akan habisi. Dan dia tidak menyesal, dia puas dengan itu. Anak-anak kami, saudara telah digembleng selama 1 tahun. Sudah masuk pengajaran firman Tuhan, masuk pengajaran dari Amang Sitorus etika, masuk dari dogma, konfeksi dari Amang Sigalingging dan kami, Wilpro dan pendeta. Pengajaran itu semua mau mengatakan tunduk dan menjadi orang yang rendah hati. Dan orang yang mau dipakai oleh Tuhan, sebagaimana Maria pada saat ini, dia mau dipakai oleh Tuhan dan dia mau tunduk kepada suruh-suruhan, kepada malaikat itu, dan dia mengatakan, "Jadilah seperti apa yang kau inginkan." Naposo ni Debata do ahu, ninna ibana. Karena itu, kepada anak-anak kami yang terakhir, saudara sekarang ini memakai baju putih. Ya. Saya juga jadi ikut-ikutan juga memakai baju putih saya. Walaupun hanya kelihatan sedikit dan sini. Apa artinya baju putih? Kenapa saudara tidak memakai baju hitam? Ya, yang punya warna, bahwa warna hitam mempunyai kekuatan batin, tahan banting. Ya, kekuatannya ada di sana. Tapi putih melambangkan apa? Kesucian. Putih. Coba kita nanti kalau misalnya keluar dari ruangan ini, ada pasar, ada jalan, ada gubangan, terus sepeda motor atau mobil. Nah, di gubangan ini ada, ya, becek-becek atau air. Nah, kena kepada pakaianmu. Terus bagaimana warna putih itu? Kelihatan nggak jelas? Terus kelihatan. Coba warna hitam, apakah terus kelihatan? Tidak begitu jelas. Artinya kepada anak-anak kami, warna putih itu melambangkan ketika percikan sedikit pun, tak, terus kelihatan. Sampai ada di gereja kita ini nanti si adodang, si A, ternyata dia melirik. Iman percayanya tidak lagi menjadikan Yesus sebagai juru selamatnya. Bisa berjanji? Berjanji anak katekisasi ini tidak akan merubah juru selamatmu. Siapa juru selamat saudara? Tuhan Yesus menjadi juru selamatku. Dua, tiga, ya. Sampai selama-lamanya. Amin. Berjanji ya. Kepada siapa berjanji? Kepada Tuhan, bukan kepada Pendeta Sitorus. Pendeta Sitorus bisa kamu bohongi. Orang tuamu bisa kamu ngumpet-ngumpet di sana segala macam. Jangan dekat-dekatkan dirimu, apalagi curhat, berteman lebih dalam kepada yang tidak satu iman dengan kamu. Bahaya kau nanti. Tapi berdoa dalam hatimu bahwa perjalanan hidupmu akan ditopang oleh Juru Selamat itu. Sebagaimana Maria. Maria dipakai oleh Tuhan. Dan itu tema sentral kita pada malam ini, pada malam-malam Natal nantinya. Ayo ke Betlehem. Mari kita ke Betlehem. Mari kita lihat, Sang Juru Selamat itu telah lahir. Karena itu kepada anak kami, sekali lagi selamat. Jagalah kekudusan hatimu. Jagalah imanmu. Karena dari hatimu itu juga terpancar. Kiranya saudara menjadi jemaat yang penuh. Saudara akan melanjutkan generasi daripada HKBP Bonang Indah ini. Saudara menggantikan nanti menjadi sintua-sintua yang luar biasa. Menjadi Kor Ama Sion, Kantate, ya, Debora, Letare, Parari Kamis, nanti saudara. Jangan sampai nanti saudara menjadi mubalak atau mubalik atau apalah namanya itu. Ya. Kami yakin Tuhan menjadikan itu semuanya. Di hamu pe natoras, selamat ma di hamu angka amang salina i. Tabo ma nasida di bagasan tangiangta, angka ianakhon silo iajar ma on. Asa dipasupasu Tuhanta hita di tongatonga ni sude angka parungkilonta i. Bagasan keterbatasan, tongtong dapotan asi ni roha na sian Debata hita, sahat ro di ujungna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami tu Ho di bagasan tingki on. Di asi dohot holong ni roham na mandongani huriam sahat tu angka partingkian Advent na patoluhon on. Boi marsaringar hatami Tuhan, mamangkulingi hami, jala boi tutu adong di hami sada kepastian. Tarlumobi tu angka ianakhonnami. Naeng manghatindanghon haporseaon gabe dongan sapanganan nasida rap dohot hami marhite ulaon na badia di bagasan sadari on. Ale Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami angka ianakhonnami on. Di sude angka pardalanan ni ngoluna, rap dohot hami angka natoras, asa dapotnami dakdanak on tongtong mambahen Ho gabe sipalua, juru selamat ni nasida. Unang gabe manimbil ale Tuhan. Molo tung manimbil nasida, tontu gabe evaluasi ma di hami di sada tingki. Alai pos rohanami di na manogutoguonnami nasida sahat ro di ujungna. Tontu Tondimi ma na mian di hami. Dipangkulingi Ho surusuruan Gabriel, si Sakarias. Disuru Ho ale Tuhan pardisurgo Gabriel tu Nasaret, sada huta di luat Galilea, laho mandapothon sada anak boru, oroan ni si Josep, i ma si Maria. Alai dipangke Ho do Tuhan si Maria na gabe hasosorang ni Sipalua i. Alani i tutu, didok ibana do, naposo ni Tuhan i do ahu. Sai saut ma tu ahu songon na nidokmi. Naeng ma auhononnami tong sude non i angka parhataan i, Ndang adong na so tarpatupa Ho ale Tuhan, tarlumobi nang di huria on. Sude tarpatupa do ale Tuhan. Ala ni angka haunduhon nami ma i tu Ho, Jesus Raja ni huria. Ramoti ma Tuhan huria on sahat ro di ujungna. Ramoti ma huriam ale Tuhan samulai dakdanak sikola minggu sahat tu na magodang. Jala dipatupa Ho sude angka na uli na denggan. Tarlumobi haporluan tu harajaon ni Debata. Nang pinasahat ni keluarga besar Parguru Malua Tuhan sada alat media tu harajaonmu, i ma na hupangke hami nuaeng di bagasan tingki on. Mauliate ma Tuhan, pasupasu ma angka natoras ni dakdanak on. Martamba ma angka bilangan ni na mangaradoti harajaon ni Debata di huriam HKBP Bonang Indah on. Tambai angka pansamotan, tambai angka hahipason. Marbuhalbuhal ma Tuhan pasupasu tu angka na unduk roha dohot na mangalehon di bagasan haserepon. Songon i nang sahalak naposo ni huriam, i ma Doktor Elisabeth Rutina boru Hutagaol. Naung hupangke hami tu harajaonmu ale Tuhan marhite abit na bontar. Na tongon di manghatindanghon haporseaon angka anggina di bagasan tingki on. Martamba ma tutu haulion ni rohanami. Molo so hupanotnoti hami tutu silangmi, lam unduk ma rohanami, lam basa ma rohanami, lam godang ma hami Tuhan pasahathon angka na adong di hami tu harajaonmu marhite angka na adong di hami. Manang dia pe Tuhan, sude non i laho pararathon harajaonmu ma i. Ale Tuhan, songon i nang boi lam dasip hami Tuhan hundul di tonga ni bagas joro on marhite naung marganti, i ma bangku ni gareja on ale Tuhan, di naung deba, naung reutreut, naung godang tutu apala na so boi be pangkeon dohot denggan. Di uli ni roha ni sude angka ruas ale Tuhan, nunga boi hupangke hami apala di bagasan tingki on, na tapi ndang singkop dope saluhutna. Alani do sude na i Tuhan tu harajaonmu do i. Pasupasu ma angka ruas ni huriamu naung pasahathon. Songon i na naeng pasahathon angka tanggung jawabna pe. Asa diingot Tuhan saluhutna i tu harajaon ni Debata do. Asa boi sihon nang angka sikola minggu tu angka tingki na mangihut dohot sude angka peribadatan nami. Marsangap jala marmulia ma Ho di saluhut denggan ni basami. Pinuji ma Ho Tuhan di saluhut angka denggan ni basam naung pasahathon angka hamauliateon ni rohana. Ndang angka na marsahit pe di tonga ni bagas, di rumah sakit manang di dia pe. Pasupasu ma Tuhan. Ho do dokter di atas ni segala dokter, tabib di atas segala tabib. Pasupasu ma pamatang ni angka na hurang sehat. Jala pasupasu ma angka tangan ni paramedis dohot angka na mangurupi na marsahit i. Ho do pandaon ni na bolon. Antong pasahat ma Tuhan tu adopanmu ruas ni huriam on tu saminggu tu joloan on laho mangula angka ulaonna. Joloani ma Tuhan di bagasan haunduhon dohot haserepon ni roha. Asa di bagasan pandonganionmu ma hami sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tapasahat ma pelean na paduahon dohot pelean khusus tu jolo. Marende ma hita Hosiana anak ni Raja Daud. Tuhanta, sahat ma hita tu tata ibadah peneguhan sidi manghatindanghon haporseaon. Huria ni Tuhanta amang inang, khusus liturgi on, asa tong diantusi nasida na huhatahon hami, tontu nga sapakat hami dohot orang tua, di bagasan bahasa Indonesia ma pinasahat liturgina. Siala ni i ma, sahat ma hita tu ibadah kebaktian peneguhan sidi, taparade ma rohanta, pingkiranta nang tondinta. Tapuji ma Tuhanta marhite na marende hita sian Buku Ende nomor 148 ayat 1 tamba 3, Sian Surgo i Suru Tondi. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknyalah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang melimpahnya selama ini, menyertai kehidupan mereka, sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian, hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anak-anakmu ini. Karena mereka dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semuanya itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala bapa, baik yang di sorga maupun di dunia, dengarlah doa kami ini. Terimalah anak-anak ini menjadi anak-anak-Mu. Kasihanilah mereka dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak-anak ini yang kami serahkan kepada-Mu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tu hamu natoras, hundul ma hamuna. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tidak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepada-Nya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua, dan segala dosamu, seharusnyalah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar Ia menguduskan saudara dengan darah-Nya dan dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu, bertobatlah dan mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang, anak-anak kami, anak katekisasi sidi, jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaat yang berkumpul di dalam gereja ini. Yang pertama, apakah engkau mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Yang kedua, bersediakah engkau dengan segenap hati meninggalkan segala dosa? Dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Yang ketiga, bersediakah engkau menghayati iman kepercayaan yang benar itu yang disaksikan jemaat Kristen Protestan sebagaimana terdapat dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Jika engkau semua telah berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaat-Nya, hendaklah saudara setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya, agar imanmu semakin teguh. Serahkanlah dirimu kepada Tuhan dan berdoa kepada-Nya dengan segenap hati dan pikiranmu. Kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan meteraikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sekarang, anak-anak kami katekisasi sidi, ikrarkanlah pengakuan imanmu dalam bahasa Batak Toba. Ahu porsea, dua, tiga, ya. Silakan duduk. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 150 ayat 1. Ndang olo. amanat firman Tuhan kepada Saudara Francisca Kathleen Irina Sitanggang. Karena kekeluargaan kita adalah di dalam surga. Dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat. Filipi 3 ayat 20. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudara Regina Putri Cahyani Sitorus. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang yang ajaib. 1 Petrus 2 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Allah kita, Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menguatkan saudara untuk melawan segala yang jahat dan menyertai saudara untuk melakukan perbuatan yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Giovanni Anabel Pratama Sitompul. Dan sebagaimana kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah juga demikian kepada mereka. Lukas 6 ayat 31. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Jessica Renata Dinanti Butarbutar. Lalu Yesus memanggil orang banyak dan murid-murid-Nya dan berkata kepada mereka, "Setiap orang yang mau mengikut Aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut Aku." Markus 8 ayat 34. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang engkau telah pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terima berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menguatkan saudara untuk melawan yang jahat, dan Dialah yang menyertai saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudara Siska Angelina Ritonga. Jikalau kamu tinggal di dalam Aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki, dan kamu akan menerimanya. Yohanes 15 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Firman Tuhan amanat kepada Pebrina Olivia Panjaitan. Oh, alangkah dalamnya kekayaan, hikmat, dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusan-Nya, dan sungguh tak terselami jalan-jalan-Nya. Rom 11 ayat 33. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala perbuatan yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Irene Mei Putri Butarbutar. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain apabila yang seorang menaruh dendam terhadap yang lain, sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu. Kamu perbuat jugalah demikian. Kolose 3 ayat 13. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Felisa Renita Santik Butarbutar. Peliharalah harta yang indah yang telah dipercayakan-Nya kepada kita oleh Roh Kudus yang diam di dalam kita. 2 Timotius 1 ayat 14. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala perbuatan baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Elvira Abigail Pasaribu. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudara Tesalonika Nauli Santi Pasaribu. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Amsal 16 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan perbuatan jahat, dan Dia yang menguatkan saudara untuk melakukan segala perbuatan baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Marsya Dwi Harmada Simanjuntak. Karena itu, rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikan-Nya pada waktunya. 1 Petrus 5 ayat 6. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Natalia Anastasia Simanjuntak. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal. Sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. 2 Timotius 4 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudari Pita Meilin Pakpahan. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Sonia Griselda Silaban. Sebab rancangan-Ku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalan-Ku. Demikianlah firman Tuhan. Yesaya 55 ayat 8. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudari Fiona Gisel Miranda Anabel Silaen. Katanya lagi kepada mereka, "Berjaga-jagalah dan waspadalah terhadap segala ketamakan. Sebab walaupun seorang berlimpah-limpah hartanya, hidupnya tidaklah tergantung daripada kekayaan itu." Lukas 12 ayat 15. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Jelita Anastasia Siahaan. Karena Anak Manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Markus 10 ayat 45. Hendaklah engkau setia sampai mati dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Aurel Senselia Simbolon. Sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. 1 Korintus 6 ayat 20. Hendaklah kamu setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudari Nikita Nauli Angki Pasaribu. Hai manusia, telah diberitahukan kepadamu apa yang baik, dan apakah yang dituntut Tuhan daripadamu selain berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allahmu? Mika 6 ayat 8. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat. Dan Dialah yang menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada James Yosafat Limbong. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Matius pasal 5 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati, Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada Saudara Jabat David Reihan Simanullang. Tetapi pedang mereka akan menikam dada mereka sendiri, dan busur mereka akan dipatahkan. Mazmur 37 ayat 15. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Jopandro Rizky Sitio. Karena kewarganegaraan kita adalah di dalam sorga. Dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat. Filipi 3 ayat 20. Hendaklah engkau setia sampai mati dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Firman Tuhan amanat kepada Giovan Lasroha Butarbutar. Setiap orang yang mengakui Aku di depan manusia, Aku juga akan mengakuinya di depan Bapa-Ku yang di sorga. Matius 10 ayat 32. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Weljon Simanjuntak. Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan. Sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Ibrani 12 ayat 14. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Kevin Sarumpaet. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan perbuatan baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Alfredo Kanoran Simanjuntak. Bersukacitalah dengan orang yang bersukacita, dan menangislah dengan orang yang menangis. Roma 12 ayat 15. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Hegel Timothy Torang Manurung. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Roma 12 ayat 11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah Berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Jos Abraham Peter Sitompul. Sebab itu janganlah kamu khawatir akan hari esok. Sebab hari esok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Matius 6 ayat 34. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Agung Borneo Cesar Jauhari Sitorus. Lalu ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk." Markus 16 ayat 15. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na niguruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudari Kevin Gerardo Saragi. Langit dan bumi akan berlalu. Tetapi perkataanku tidak akan berlalu. Markus 13 ayat 31. Salpu pe sogot langit dohot tano on, anggo hatangki ndang na olo salpu. Markus 13 ayat 31. Hendaklah engkau setia sampai mati, Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang engkau telah pelajari, karena Dia sumber kehidupan. Amin. Firman Tuhan kepada saudara Mikael Aliski Parsaoran Marbun. Maka Yesus berkata pula kepada orang banyak, katanya, "Akulah terang dunia. Barang siapa mengikut Aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup." Yohanes 8 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Gak apa-apa. Amanat firman Tuhan kepada Dio Fitzgerald Naibaho. Berserulah kepada-Ku pada waktu kesesakan. Aku akan meluputkan engkau, dan engkau akan memuliakan Aku. Mazmur 50 ayat 15. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Judika Daniel Rizky Jaya Nauli Sibarani. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara John Ardiana Simamora. Mendekatlah kepada Allah, dan Ia akan mendekat kepadamu. Yakobus 4 ayat 8a. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amin. Firman Tuhan amanat kepada John Amanat kepada Haris Benyamin Paskaliano Ambarita. Pada hari aku berseru, Engkau pun menjawab aku. Engkau menambahkan kekuatan dalam jiwaku. Mazmur 138 ayat 3. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Ini kan? Oke. Amanat firman Tuhan kepada saudara Winai Kido Josia Siahaan. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, karena merekalah yang empunya kerajaan sorga. Matius 5 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Alex Ardianto Situmorang. Karena itu, selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Galatia 6 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Fernando Nainggolan. Karena itu, karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Efesus 2 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Given Basana Tanjung. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Efesus 4 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terima berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Gilbert Panahatan Marpaung. Tuhan adalah bagianku, kata jiwaku, oleh sebab itu aku berharap kepada-Nya. Ratapan 3 ayat 24. Hendaklah engkau setia sampai mati, Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Amos Nathanael Saroha Simamora. Tetapi kita bukanlah orang-orang yang mengundurkan diri dari binasa, tetapi orang-orang yang percaya dan yang beroleh hidup. Ibrani 10 ayat 39. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Morgan Agustino Sangapari Pasaribu. Hidup dan kasih setia Kau karuniakan kepadaku, dan pemeliharaanmu menjaga nyawaku. Ayub 10 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Gihon Felix Hensafioha Simamora. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Kolose 3 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus, Anak-Nya dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Samuel Andi Saputra Sitohang. Berbahagia orang yang murah hatinya, karena mereka akan beroleh kemurahan. Matius 5 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Edward Ebenezer Simanjuntak. Serahkanlah kuatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang yang benar itu goyah. Mazmur 55 ayat 23. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah kau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan kita Yesus Kristus dan Anak-Nya dan Roh Kudus. Dialah yang memelihara saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Amanat firman Tuhan kepada saudara Jippo Marko Lumban Gaol. Kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Karena itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Onpe, songon panjangkononmuna di Kristus Jesus Tuhan i, songon i ma hamu marparangehon di bagasan Ibana. Sai burju ma horas ni rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan i. Parangehon ma hata ni Debata na niguruhonmi, ai do hangoluanmu. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Saudara Christopher Hasudungan Hutagaol. Mataku tetap terarah kepada Tuhan, sebab Ia mengeluarkan kakiku dari jaring. Sai tong do mangaranap matangku tu Jahowa, ai Ibana do mangenet tontu sian jorgong. Psalmen 25 ayat 15. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan i. Parangehon ma hata ni Debata na niguruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Terimalah berkat dari Tuhan kita, Yesus Kristus, Anak-Nya, dan Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Saudara-saudara, anak-anak yang sudah naik sidi, dimohon untuk bangkit berdiri. Saudara-saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepada-Nya, dan Ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan sorga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepada-Mu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Anak sidi dipersilakan kembali duduk. Sekarang kita puji Tuhan melalui paduan suara koor anak-anak yang sudah naik sidi pada saat ini. Silakan semua berdiri. Anak katekisasi sidi untuk koor. Sini, sini. Silakan duduk. Hita saluhutna di hamu angka amang, martobak ma jo hita tu angka ianakhonta di bagasan tingki on. Naung luar biasa nasida patubegehon ende puji-pujian, bersaksi bagi Tuhan. Selanjutnya, kesaksian-kesaksian akan kita dengar, amang inang, ketika anak-anak yang luar biasa ini, semua mereka adalah anak-anak yang berprestasi, anak-anak luar biasa, tetapi dalam pembelajaran ada tujuh orang, ada 12 orang, ada enam orang, yang tujuh orang dari antara mereka yang akan mempersembahkan diri menjadi pendamping guru sekolah minggu, dan selanjutnya nanti ada 12 orang yang selalu rajin membaca dan menulis Alkitab sampai sejauh mana nanti akan kita dengar. Dan begitu juga ada enam orang di antara mereka yang tidak pernah absen, 100% dia tetap, itu juga diapresiasi. Dan yang terakhir nanti ada tujuh terbaik dari mereka di tengah-tengah parsitutuon nasida di angka parsiajaranna. Untuk yang pertama, melalui tim multimedia, karena Inang Sintua Boru Payung dan beberapa tim yang ikut retreat tidak bisa hadir pada saat ini, dengan kerelahan hati mereka setelah mengikuti beberapa sesi, ada tujuh orang dari antara mereka yang akan ikut melayani, mendampingi anak-anak sekolah minggu melalui guru sekolah minggu. Untuk itu, kita mendengarkan pendahuluan dari ketujuh orang anak tersebut melalui video yang telah direkording pada hari yang lalu. Silakan multimedia. Selamat Advent buat kita semua. Selamat Advent. Puji Tuhan, hari ini kita boleh mengadakan kebaktian pelepasan sidi untuk anak-anak sidi di tahun 2024 ini. Setelah selesai retreat sidi pada tanggal 16 dan 17 November, yang begitu antusias diikuti oleh peserta sidi, puji Tuhan, ada tujuh orang anak sidi yang menyediakan waktu dan hidupnya untuk melayani di Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Saya akan sebutkan ketujuh nama calon guru sekolah minggu dari hasil sidi tahun 2024 ini. Pertama, Hegel T. P. Manurung. Kedua, Kevin Sarumpaet. Ketiga, Agung Borneo C. D. Sitorus. Keempat, Francisca C. E. Sitanggang. Lima, Regina P. C. Sitorus. Keenam, Natalia A. Simanjuntak. Ketujuh, Aurel S. Simbolon. Kami mengucapkan selamat melayani di Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Tuhan Yesus memberkati. Ya, on ma nasida di hamu angka amang inang, angka ianakhonta, na spontan nasida, dung didok Inang Boru Payung selaku ikut tim dalam pembekalan di Kana, Puncak Kana Bogor, ndang pola dituduh, alai ise na boi mangurupi tu dakdanak sekolah minggu, antar leleng do nasida sasintongna, alai marroan ma na tolu on, na parjolo, songon on ma urutan parrona. Jadi mauliate ma di nasida, mauliate ma di hamu angka natoras. Tontu martamba dope on, angkatan demi angkatan, di luar ni on pe ndang na so boi tamba. Alani i ma tatangiangkon ma nasida, asa lam martamba bilangan ni angka na serep marroha, na tongtong malehon dirina tu harajaon ni Debata. Martopak ma jo hita tu nasida angka ianakhonta on. Sudah. Ya, mohon diabadikan sebentar. Lihat kamera. Ya, silakan duduk anak-anak kami. Nuaeng sahat ma hita tu angka kesaksian panindangion ni angka keberhasilan ni sude dakdanak on. Yang kedua, mulai marsiajar nasida, tor hupasahat hami do tugas umum, dalan nasida marsaor dohot hata ni Debata. Alai songon i ma situasi kondisina angka amang inang, tontu ndang apala piga nasida na boi berhasil laho manurat sekaligus manjaha hata ni Debata Perjanjian Baru. Holan 12 halak do nasida pas na boi sahat tu na paling timbo na toruna kitab Markus, Mateus, Markus. Jadi nangkin di angka ayatna i nga huseliphon hami, olo hami do piagam apresiasi tu sude nasida, alai molo ndang pe lohot nangkin di angka aktena i, Mateus ma, holan Mateus, ahu Mateus 1, Mateus 2, otak-otakmi ma. Alai tetap do apresiasi, bereng hamu ma annon ate di ingananta ganup, tilik hamu ma natoras, otakmi dia do nasida manjaha hata ni Debata sekaligus manurat na saleleng on. Salani i ma di bagasan tingki on dijouhon ma jo sian mulai nomor 12, pinasahat ma tu Inang Bibel laho manjahahon sian mulai nomor 12. Do, jahahon ma ate. Ia. Hujahahon hami ma, las ro ma tu jolo on sian urutan na terakhir. Na tu urutan na terakhir on ma na parpudi na boi sahat tu Markus, on ma naung toruna, alai tong apresiasi hami. I ma na parpudi, urutan nomor 12, na boi sahat tu Mateus, sian mulai Mateus 1 sahat tu Markus 7 ayat 30. Saudara Winaikido Joshua Siahaan, martopak ma jo hita. Ya, mohon maju ke depan. Yang kedua, dari belakang ke atas saja masuk, ini ke atas. Marsia Dwi Harmada Simanjuntak. Martopak hita tong angka amang inang. Sahat ma ibana manurat dohot manjaha Markus, sahat tu Markus 7 ayat 30. Ia. Na patoluhon sian pudi, Natalia Anastasia Simanjuntak. Winaikido? Di sana. Nah, begitu juga. Ya. Sudutnya. Oke. Sampai ke sana. Sudut terus, terus, terus sana. Iya. Yang menduduki peringkat selanjutnya, piagam apresiasi penghargaan, Febrina Olivia Panjaitan. Dia sampai menulis kepada Markus 16 ayat 31. Dan menduduki peringkat yang berikutnya, Pita Meilin Panpahan. Sampai kepada Markus 16 ayat 20. Selanjutnya, di peringkat yang berikutnya, yang mampu sampai menuliskan sampai hanya Lukas 1 ayat 13, Regina Putri Cahyani Sitorus. Yang berikutnya, yang sampai kepada, dia sampai Lukas 2 ayat yang pertama, hampir-hampir beda tipis dengan yang sebelumnya, yaitu Francisca Natalin Erina Sitanggang. Urutan yang keenam. Urutan yang kelima, yang mampu menulis dan membaca dari Matius 1 sampai Lukas 2 ayat 2, Elvira Abigail Pasaribu. Yang urutan keempat, yang mampu menulis sampai Lukas 14 ayat 3, Fiona Gisel Miranda Anabel boru Silaen. Sampai Lukas 14 ayat 3. Urutan yang ketiga. Urutan yang ketiga sampai menulis kepada Yohanes 5 ayat 46, Saudari Siska Angelina boru Ritonga. Mohon digeser, mohon digeser. Iya. Urutan yang kedua. Urutan yang kedua, sampai dia menulis dari mulai kitab Injil Matius 1 sampai Yohanes 15 ayat 7, Saudari Aurel Senselia boru Simbolon. Dan yang terakhir, yang menduduki peringkat yang pertama, pencapaian membaca dan menulis kitab Perjanjian Baru, dari Matius 1 sampai kitab Galatia 6 ayat 18, Saudara Agung Borneo Cesar Jauhari Sitorus. Iya. Untuk itu, kami berikan waktu kepada Inang Bibelvrouw untuk menyerahkan piagam yang dibantu oleh Amang Sitorus dengan Amang Sigalingging. Ya. Jadi tanda parningotan ma di hamu angka amang inang, i ma piagam parningotan tu nasida. Jala las ma rohanta, las boi ma nasida gabe angka parbarita na uli marhite angka pambahenan tindakan di siganup ari marhite naung didai, dijaha, jala dijaha hata ni Debata. Ia, na marurut ma, dison ma jo hujou hami tu Inang Bibel. I ma sertifikatna. Nuaeng ro ma natoras ni Winekido Josia Siahaan laho pasahathon catatan. Ia, pasahat hamu ma tu nasida, i ma hasilna. Tingkos do manang ndang, tontu nga direvisi, asa natorasna ma. Baru Amang Siahaan, nga tong boi dijaha hamu ra songon na nijaha ni imana. Sada ma, ibereng ma suratna. Oke. Mohon dokumentasi dari sudut kiri kanan. Ya, dipasahat ma amang, ndang gabe adong rupani angka revisi sian hatanta disi. Jalang hamu ma, na holan pasahathon i ma hadiana, i do naeng dohononta. Nah, ya, mauliate ma. Ya. Na mangihut natoras ni ini, ya, nangkonta Marsya Dwi Harmada Simanjuntak. Pasahat amang Simanjuntak ma dohot inang. Tontu sian tangiangmuna do i, boi disurat si Marsya, sahat tu Markus 16 ayat 31. Iya, sahat amang Simanjuntak ma tu si boru. Iya. Na mangihut, natoras ni si Natalia Anastasia Simanjuntak, na berhasil sahat tu Markus 14 ayat 36. Boi ma tong ditayangkan oleh multimedia supaya lebih bisa mengenal Natalia. Dipasahat ma buku naung disuratna asa adong kenang-kenangan di nasida. Ya, sai anggiat ma dohot angka bapak na on pe nga sahat tong manjaha i ate. Pos do roha tu angka tingki na mangihut. Na mangihut i ma na pasiahon Febrina Olivia Panjaitan, natoras ni Febrina Olivia Panjaitan. Pasahat hamu ma tu si Febrina, i ma tanda naung dijaha surat ibana. Bersiap-siap ma Pita Melin Pakpahan, natoras ni si Pita Melin Pakpahan, pasahathon bukuna tu ianakhon Pita Melin Pakpahan. Pasahat amang dohot inang ma. Bersiap-siap keluarga Regina Putri Cahyani Sitorus. Pasahat inang ma dohot amang hasil karya ni imana saleleng sataon lebih kurang. Otakmi ma na boi, Lukas 1 ayat 13. Na paonomhon, natoras ni Fransiska Natalin Erina Sitanggang. Manurat sahat tu Lukas 2 ayat 1. Pos do roha amang Sitanggang on pe, lam burju ma on laho manjaha hata ni Debata dohot inang. Gabe ruas na burju. Iya. Na palimahon, natoras ni Elvira Abigail Pasaribu. Na mangihut, nomor 4. Pinasahat ma tu keluarga Fiona Gesel Miranda Anabel Silaen. Amang Silaen dohot inang. Pasahathon tu si boru Fiona naung sahat manjaha dohot manurat Lukas 14 sahat tu 3. I ma buktina ate. Jadi ndang adong merada-rada nasida disi. Dijaha do. Iya, mauliate ma. I ma na paopathon. Patoluhon. I ma keluarga Siska Angelina Ritonga. Na sahat ma tu amang sintua i dohot inang. Yohanes 5 ayat 46. Iya. Iya. Anggo bapakna nga beli bigisa ni ra tong dijaha dohot omakna tarlumobi. Na paduahon, anggo boru ni sintua, pantas do i, ala torus do, samulai calon sintua burju do amang Simbolon on. Aurel Sensilia Simbolon. Johannes 15 ayat yang ke-7. Iya. Na parpudi ma. Anggo na tong baba. Martobat ma hita. Alana anak ni pandita kan, ison muse ompungna. Ro ma Inang Bibelvrouw boru Manurung dohot ompungna. Nitahan-tahan do ompungna on ala ni kesempatan on do, unang jo mulak tu Toba tu Porsea ningon. Jadi ro ma ompungna Ompu Ester pasahathon porhanger na pensiun naung umur 86 taon ma tanggal 3 bulan 3 taon 2025 na naeng ro on. Dongan sahuta ni amanta Sintua Sampe Sitorus do nasida, nangkin pe perkenalan jala on pe boi pajumpang masijalangan nasida. Ro ma Ompu Ester tuson pasahathon tu pahompuna naung manurat Mateus 1 sahat tu Galatia 6 ayat 18. Ro ma amanta porhanger do on. I ma na dok tingki i 70 taon diulosi amanta Sintua P.T. Silalahi, las dison do tong parguru maluana, i ma inang boru Panjaitan, omak ni si Aldo. Ia, dipasahat amang ma Ompu Ester tu pahompum si Agung Borneo Cesar Jauhari Sitorus. Ia. Ya, martobat ma hita tu saluhutna nasida di hamu angka amang inang. Basa-basa Tuhanta ma nasida tu joloan on, jala natorasna pe tongtong ma di bagasan parsitutuon na tangkas songon angka anak ni Debata. Horas ma di hita saluhutna. Hundul ma hamu angka ito, hundul ma, hundul. Ya, tu sidua bahasa Batak nuaeng, duduklah. Sit down, please. Jala na parpudi ma. Ya. Na parpudi sahali, andorang so na hucatat hami. Ya. Apresiasi kehadiran. Di na marrapot hami angka penguji, on dope tutu ningot, adong do nian parningotan i tingki i, alai ndang pola dijou. Adong do tong onom halak nasida na memang hadir, ndang hea absen. Ndang hea. Udan haba-haba manang dia pe ndang hea so absen nasida. 100%. Apresiasi kehadiran on, hujou hami ma angka guruna ma pasahathon, i ma na parjolo tonggo sama nasida. Jippo Marko Lumban Gaol. Mana Jippo? Silakan, adek, sini. Jippo Marko Lumban Gaol. Vita Melin Pakpahan. 100%, ndang hea absen. Na tapi adong bona taon, ndang uli mana tu bona taon i. Siska Angelina Ritonga, on pe. Diajak omakna do nian on, alai ndang olo tong imana. Parguru malua do au, inna do tu omakna. Fiona Gisel Miranda Anabel Silaen. On pe, diajak amang Silaen do, alai ndang olo imana tong. Parguru malua do imana nomor sada. Baru na paduahon sian nomor sada, Karis Benyamin Paskaliano Ambarita. On pe 100%. Ala tongtong do dilibas omakna do imana sekretariat. Ndang boi absen. Na parpudi, on pe ningot Agung Borneo, Cesar Jauhari Sitorus. Ia. Dipasahat angka amang ina amanami guru ma. Geser, Agung. Ia, holan piagam parningotan ma, molo adong na hurang di piagam i annon, boi padenggan ate. Ia. Ia, selamat, mohon diterima dengan sukacita. Ia. Ditunjukkan kepada jemaat. Jippo. Biar kelihatan, kan cantik dia. Ya, silakan. Oh, jadi, kenapa ini ya? Oke. Ya, marpoto ma jo. Amang Sitorus disan, asa dibaen dokumentasina, Amang Sigalingging. Ison ma. Ison ma Inang Bibil. Ya, silakan fotografer diabadikan 3 detik. Oke, terima kasih. Ya, hundul ma hamuna. Silakan duduk. Na parpudi ma di hamu angka amang inang, tontu on ma pemuncak, sude do nangkin hupasahat tu hita, semua mereka terbaik. Alani do, sian sude nasida, begeonta ma adong pitu halak naung dibaen angka kriteria sehingga menduduki pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, dan ketujuh. Songon taon na salpu i tong do pitu halak. Sian sude angka kriteria i nuaeng pinasahat ma tu inang Bibelta, laho pasahathon angka kriteria jala hasil ni tim penguji sian saluhutna sia pitu halak i, jala dijouhon ma annon sian mulai nomor terakhir. Ya, semua anak-anak katekisa sini pasti saudara belum tahu siapa orangnya, dan mohon didengarkan apa yang disampaikan oleh Inang Bibelvrouw Eva Susilawati boru Nainggolan. Silakan, Inang. Baik, terima kasih untuk waktu yang sudah diberikan Amang Pendeta. Kini tibalah kita dengarkan anak-anak kami yang berprestasi terbaik, tujuh orang dari 46 yang baik, ya. Tentu sebelum deg-degan nggak adik-adik kami pelajar sidi? Ada yang merasa, "Ah, pasti aku nih juara satu nih." Ada nggak kira-kira firasat? Iya, ya. Jadi tentu kita tidak sabar lagi ya, Amang Inang, menunggu nama-nama yang terbaik ini. Sebelum kami sebutkan nama-nama yang terbaik ini, kami pengajar kesulitan untuk menentukan nama ini. Tetapi sebagai pengajar kami profesional juga karena ada data yang mendukung. Data yang mendukung yang kami ambil adalah melalui kriteria penilaian yang pertama, kehadirannya bagaimana, tugas-tugasnya bagaimana, interaksinya di kelas bagaimana, ujian tulisan bagaimana, rangkuman khotbah bagaimana, membaca dan menulis PB bagaimana, dan terakhir ujian lisan. Nah, dari kedelapan kriteria ini, kami juga tetap memiliki sedikit dilema. Kenapa ada dilema? Karena ternyata mereka yang terbaik itu tetap juga terbaik. Padahal kami tadi mengharapkan semua ini mengisi nama-nama terbaik di kehadiran misalnya, di apresiasi menulis Alkitab misalnya. Ternyata kami temukan nama itu, itu-itu aja. Nah, itu-itu aja. Dan sulitnya lagi, kan anak sidi ini ada anak full timer, Amang Inang. Tetapi benar, anak full timer dan anak sintua menunjukkan kesungguh-sungguhannya di dalam mengikuti katekisasi sidi ini. Tepuk tangan dulu untuk keluarga kita, parhalado. Hasil ini adalah sesuai bukti, sesuai data yang sudah kami dapatkan. Baiklah, kami bacakan nama-namanya. Yang menduduki juara ketujuh atas nama dari perempuan WIK Jerusalem bernama Giovanni Anabel Pratama Sitompul, silakan maju ke depan. Peringkat keenam, juga masih perempuan, dari WIK Nazaret. Dia ini adalah sosok yang sangat luar biasa. Kecil-kecil cabai rawit ini istilahnya, ya. Terlihat dari profesionalisme dia memimpin retret, ya. Atas nama siapa, boleh ditebak? Siapa? Bukan. Vita Meilin. Oh iya, Meilin namanya ya. Vita Meilin Pakpahan. Iya, iya. Oh, panggilannya Meilin ya. Maaf, Inang minta maaf. Vita Meilin Pakpahan, luar biasa. Silakan maju ke depan. Juara yang kelima, ini juga sosok yang luar biasa. Di kepanitiaan dia sangat luar biasa, perempuan dari WIK Judea. Atas nama Ada yang bisa menebak? Regina Putri Cahyani Sitorus, silakan maju ke depan. Peringkat keempat, juga masih perempuan, dari WIK Bethlehem. Ini adalah sosok, Inang nggak menduga, dia diam ternyata emas. Luar biasa ini ya. Bernama Elvira Abigail Pasaribu. Juara yang ketiga juga masih perempuan. Ini juga orangnya sangat feminim sekali, tapi kalau sudah dikasih tanggung jawab, dia benar-benar profesional. Dari WIK Judea ini. WIK Judea atas nama Aurel Sanselia Simbolon. Dua orang lagi, peringkat dua dan satu ya. Kita dengarkan, Amang Inang. Peringkat kedua ini dari WIK Nazaret. Laki-laki. Ternyata ada juga laki-laki. Dari WIK Nazaret, atas nama Agung Borneo Sitorus. Sudah bisa ditebak ya? Padahal ini kami rahasiakan datanya. Nah, juara satu boleh dipakai musik, Darel, menyambut suara nama juara satu ini. Dredeng, ya. Ini sangat sulit sekali kami cari namanya karena benar-benar sangat, perbedaannya sangat sedikit dengan juara dua. Dia tidak laki-laki lagi. Sudah jadi kembali ke perempuan. Dari WIK Judea. Luar biasa ini. Ada yang bisa menebak siapa? Betul, bendahara retreat kita, Siska Ritonga dari WIK Judea. Silakan maju ke depan. Baik, merekalah, Amang Inang, tujuh terbaik dari anak-anak kami, 46 terbaik. Kami harapkan tidak berkecil hati karena kami benar-benar profesional, profesional dari data menentukan nama-nama mereka menjadi juara. Demikian kami informasikan. Terima kasih. Na pasahathon? Oh, i do. Piagam penghargaan kami serahkan, yang memberikan Amang Pendeta didampingi pengajar. Giovanni, juara ketujuh. Giovanni Sitompul. Selamat buat Giovanni. Juara enam, Vita Melin Pakpahan. Selamat buat Vita. Regina, selamat buat Regina. Elvira, selamat buat Elvira. Aurel, selamat buat Aurel. Agung, selamat buat Agung. Siska, selamat jadi juara satu dari 46 anak katekisasi situ. Dison ma jo hita marpungu di pudi angka pangajar asa diabadihon satongkin. Amang Sitorus, Amang Sigalingging, Inang Bibel. Ya, dison ma asa diabadihon satongkin. Ya, laos martobat ma hita tu na pitu on di hamu angka amang inang. Ya. Mauliate, hundul ma hita saluhutna nang hamu angka ianakhon nami na pitu. Selamat, Tuhan Yesus memberkati. Silakan duduk. Pandu inang ma. Baik Amang Inang, sebelum kita memasuki acara perjamuan kudus, tentu waktu ini kita pakai untuk kata-kata sambutan. Adapun yang menyampaikan kata sambutan, yang pertama adalah anak sidi, anak katekisasi sidi terbaik, kami serahkan kepada Siska boru Ritonga. Dan kedua, dilanjutkan dari orang tua kami, kami percayakan kepada Amang Toni Butarbutar. Dan yang ketiga nanti dari kami pengajar. Demikianlah nama-nama yang menyampaikan kata-kata sambutan. Waktu ini kami berikan kepada anak katekisasi sidi terbaik, Siska boru Ritonga. Waktu dan tempat kami persilahkan. Cek, cek. Oke. Shalom. Horas Amang Inang. Selamat Advent buat kita semuanya. Selamat Advent. Kita tentunya puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena kasih dan penyertaan-Nya kita semua bisa berkumpul di rumah-Nya yang kudus ini untuk sama-sama merayakan Advent ketiga dan juga merayakan selesainya pembelajaran katekisasi sidi kita pada selama kurang lebih 1 tahun ini. Saya mewakili peserta katekisasi sidi ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Amang Pendeta, Inang Bibelvrouw, Amang Sintua yang sudah membimbing kami, memberikan materi selama ini, agar kiranya materi-materi yang sudah diberikan tidak berlalu begitu saja, tapi bisa menjadi rema bagi kehidupan kami sehari-hari, bisa kami terapkan dalam kehidupan kami sehari-hari. Tidak lupa juga kami berterima kasih kepada orang tua, keluarga, dan juga jemaat yang sudah mendukung pembelajaran katekisasi sidi kita pada hari ini. Kami mohon doanya agar kiranya kami bisa terus bertumbuh imannya, bisa terus melayani di gereja ini dan nggak hilang-hilangan. Akhir kata saya mewakili juga ingin meminta maaf bila selama ini kami mungkin masih banyak kurang dalam pembelajaran katekisasi sidi. Agar kiranya Tuhan Yesus terus memberkati kita semua. Sekian, shalom. Shalom. Terima kasih untuk Siska boru Ritonga. Waktu ini kami persilahkan Amang Toni Butarbutar. Waktu dan tempat kami berikan. Horas ma di hita sude. Horas. Pertama-tama kami mengucapkan banyak terima kasih sebagai mewakili orang tua kepada Amang Pendeta, Inang Bibelvrouw, kemudian Amang Sintua Galingging, dan Amang Sintua Sitorus yang telah memberikan bimbingan sampai pada hari ini anak-anak kami dapat melewati dan melakukan wisuda rohani di gereja kita ini. Secara khusus juga ini lebih penting kepada anak-anak kita lah. Kami mewakili orang tua, kami mengharapkan agar peristiwa yang terjadi pada hari ini menjadi momentum bagi anak-anak kami untuk dapat mengimplementasikan daripada peristiwa hari ini di dalam kehidupan sehari-hari, terutama di dalam keluarga, dalam masyarakat, dan terutama di dalam gereja. Gereja kita ini ke depannya sangat membutuhkan anak-anak kami seperti ini. Janganlah kiranya seperti nasihat Amang Pendeta yang kemarin, ketika selesai acara ini, ya udah selesai gitu. Yang mau kita lihat adalah bagaimana berbuahnya acara hari ini adalah akan kita lihat ke depannya. Gereja ini sangat membutuhkan, terutama dari anak-anak kami, agar diisi oleh kiranya dengan kegiatan-kegiatan yang berguna, yang bisa menjadi bunga-bunga di dalam gereja kita ini. Akhirnya kami mengucapkan agar kiranya semua anak-anak kami dapat mengimplementasikan apa yang sudah didapat pada hari ini. Dan secara khusus juga tadi saya lihat ada hasil daripada program apa, katekisasi yang pada hari ini ada tujuh anak-anak yang menjadi guru sekolah minggu, dan di antara tujuh itu ternyata ada tiga yang laki-laki. Kita di gereja ini sangat minus guru sekolah minggu yang laki-laki, dan kita bersyukur untuk program tahun 2024 ini menghasilkan ada tiga anak laki-laki yang mau melayani anak-anak sekolah minggu. Puji Tuhan untuk itu, dan semoga sukses untuk ke depannya. Dan kemudian kepada akhirnya kepada orang tua, apa, orang tua dari kita, orang tua sidi, syukur dan berterima kasih kita masih bisa berbuat sekecil apapun terhadap gereja ini dengan sumbangsih kita. Ada dua unit televisi yang bisa menjadi mediator dalam menunjang kegiatan rohani kita di setiap hari. Mudah-mudahan ini semua, sumbangan kita ini bisa berguna bagi gereja kita. Mauliate. Mauliate. Martopap ma hita. Terima kasih untuk orang tua kami. Yang terakhir adalah ucapan terima kasih dari kami pengajar, kamilah yang mewakili. Kami mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat, orang tua dari anak katekisasi sidi di tahun 2024 ini, di mana Amang dan Inang menyerahkan mereka untuk kami didik, kami ajari di kurang lebih dalam satu tahun ini. Jika kita melihat bagaimana perjalanan pengajaran, ada beberapa hal yang bisa kami sampaikan. Yang pertama, proses pengajaran berjalan dengan baik. Yang kedua, situasi yang mungkin membuat kita kurang semangat karena di keluarga besar anak katekisasi sidi tahun 2024, ada tiga keluarga yang kehilangan orang tua. Yang pertama yaitu Samuel Sitohang, kehilangan ibu, kemudian Sonia Silaban, kemudian juga Christopher Hutagaol. Mengapa kami menyampaikan ini? Kami menyampaikan ini karena kami ingin benar-benar mengajarkan kepada kita, kita angkatan tahun 2024 ini adalah keluarga, khususnya kepada adik-adik katekisasi sidi. Kiranya persahabatan adik-adik tidak cukup sampai di sini. Dilanjutkan persahabatannya, dijalin persahabatannya dengan baik. Sebagai pengajar, kami juga melihat keistimewaan angkatan ini. Apa istimewanya? Yang pertama, jumlah angkatan ini lebih banyak dari angkatan sebelumnya. Yang kedua, dari beberapa angkatan ini banyak yang anak pertama. Dari kita orang Batak tentu ini sangat istimewa dan membuat terharu. Yang ketiga, dari beberapa anak-anak ini, ada dia yang anak satu-satunya. Tentu ini juga membuat kita merasa sangat terharu. Dan yang selanjutnya, dari beberapa anak-anak ini, Amang Inang, ada yang lama ditunggu-tunggu kehadirannya. Tetapi puji Tuhan, dianugerahkan Tuhan di waktu yang tepat. Mungkin Amang dan Inang mengikuti acara ini juga di dalam rasa yang terharu ya, Amang Inang. Ternyata anakku sudah di usia yang sekian dan sudah menerima sidi. Nah, dari kami mengajar, pengajar mengucapkan selamat. Amang dan Inang sudah mendidik, membekali mereka, dan sekarang kami kembalikan mereka kepada Amang dan Inang. Apa yang mereka sudah pelajari dari kami, kami harapkan anak-anak kami tunjukkan dan tanggung jawabkan. Kiranya setelah pengajaran katekisasi sidi ini, semua pengajaran kami berbuah, berbuah dan berlipat ganda di kehidupan anak-anak kami ini. Salam Advent bagi kita semua. Terima kasih dari kami pengajar. Mauliate ma di Inang Bibel, i ma mewakili sian hami pengajar, jala tong dohonon nami tong mauliate tu amang sintua na dua na luar biasa, amang sintua Sape Sitorus, dohot amanta sintua Jesse Galingging, na sai torus, molo pe boi nasida mandongani hami na pangula na gok tingki. Mauliate ma amang Sitorus dohot amang Sigalingging, tamba ma annon tobing ra sada nai topik ni tu angka parguru malua di taon 2025. Mungkin ririton ma sian nai, ala dengan topik yang berbeda, asa lam tamba angka na binoto ni ianakhonta. Sahali nai dohonon nami mauliate nang di inang Bibelvrouw, dipenuhi dengan keterbatasan, tetapi bisa semuanya terlaksana. Jala na mangihut, tong do sosohonon nami songon nangkin amanta Tonis Butarbutar nangkin, amang inang, nunga pasahat hami non i di tingki pelepasan ibadah bersama. Kiranya yang sudah naik sidi sekarang ini, mohon amang inang kita kerjasama. Kerjasamanya apa? Mohon kita rawat yang naik sidi ini, inilah yang kita harus layani secara intensif di gereja ini. Jangan sampai mereka tidak datang, bubar. Tapi kita mau inginkan, kita rindu mereka ada persekutuan angkatan ini sampai akhirnya, walaupun nanti kuliah mungkin itu yang membuat mereka berpisah, tapi ini cikal bakal remaja naposo bulungnya sampai naposo bulung na dewasa. Mauliate ma tong nunga diajari angka pangajari, Amang Gultom, Inang boru Nyonya Pasaribu boru Sirait, bahkan do Amang Simanjuntak, tu godang do angka pangajari. Secara khusus tu Amang Saragi sebagai ketua Dewan Koinonia. Tong ma dohot laho pasahathon saluhut angka pesan, asa boi sude samulai dakdanak sekolah minggu sahat tu na magodang, di Koinonia do tutu godang tampuk ni saluhut angka panghobasion i, na sahat ma tutu non i ulaon i, asa boi marparbue, songon na pinasahat ni Amang Butarbutar, jotjot do huria on, ndang holan di hurianta, selesai naik sidi, sabulan nai, ndang haberengan be manang tu dia nasida. Tentu kita harapkan adik-adik kami yang sudah naik sidi sekarang, tetap komit, ketuanya tetap untuk boleh mengayomi, ya Gihon, ya tetap semuanya pengurus untuk boleh bersekutu di gereja ini. Karena selagi kita di gereja, pasti banyak berkat. Amin. Iya, nga tabege be angka amang inang, tajujui ma, tasosoi ma nasida tu gareja on, nunga rade hami paimahon nasida di tonga-tonga ni angka panghobasion i. Na mangihut, mauliate godang ma di hamuna naung pasahathon alat media. Sian hamu lobi hurang 17 juta amang sitio ate. 17 juta lobi hurang. Sangkap angka amang, i toru on do i. Alai nung dibereng-bereng, ternyata TV on pametmet tu di toru. Ndang boi dibereng kiri kanan, tetapi Tuhan menyatakan, sudahlah, yang di atas selama ini sudah teraniaya. Mereka tidak nyaman. Hape gabe tu ginjang ma jadina, alai layar on angka amang inang molo pe sai tu ginjang dope, na so sempat do panitia Natal dope, amang calon sintuanta si Ringo-ringo Betlehem, laho paturuthon. Mungkin akan diturunkan ini di bawah vertikal salib. Asa unang paganjanghu, ala naung lapatanna ginjang be imana, alai ala nunga on di ginjang, gabe tu toru ma mungkin kira-kira setengah meter, supaya lebih nyaman pandangan dari bawah ke depan. Tentu minggu depan ma i karejoan ni panitia Natal. Mauliate ma di panitia Natal, na niuluhon ni hasuhuton ni Betlehem, dipasu-pasu Tuhanta ma hita saluhutna. Tarpuji marsangap ma Tuhanta. Horas ma di hita saluhutna. Tong tatutup ma ibadah minggunta, nung ibadah minggu annon, tontu rehat ma hita satongkin mangulon, laho persiapan ibadah perjamuan kudus. Alai tatutup ma jo parmingguanta, jala marende hita sian Buku Ende 150 ayat 5. Jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amang inang, ala langsung ma hita annon sidung mangaso 5-7 minut. Perjamuan kudus ma hita dohot angka anakhonta dohot keluarga. Mohon anak hita diapit, ate, di tonga-tonga ma nasida bapak omakna. Tontu kursi on ra boi do settingonta ate, molo tung pe hurang pas. Ya, jadi mangulon ma jo pangaradeo tu ulaon na badia, kira 5-7 minut, asa tatopot be ma angka anakhonta. Tongon na somal angka amang ate, asa boi hita rap dohot nasida manjalo ulaon na badia. Mauliate ma. Dung sidung pe annon ulaon na badia, baru kita ada dokumentasi keluarga atau dokumentasi bersama dengan parhalado. Ia, boi ma angka amang inang, rap dohot angka anakhonta hita. Molo pe adong be ompungna, namboruna, tong do boi, ala ndang pola piga hita. Opat do sabangku memang, bangkunta on. Ate, nunga didesain sedemikian rupa on, na desain ni amang sintuanta, amang sintua Hasaragi. Jadi ndang boi lobi sian opat. Ate. Mauliate ma. Ya, tapaune ma angka amang inang. Piagamnya boleh agak ke bawah, bawah bangku itu biar jangan sedikit terganggu kemungkinan. Jadi di hamu amanami, inanami, begitu juga anak-anak kami yang telah menyaksikan iman, perjamuan kudus nanti akan dilayankan dua-dua keluarga ya. Jadi kalaupun kebetulan kembar anaknya, tidak apa-apa, mungkin akan tujuh dan delapan, tapi kalau cuman satu anaknya berarti enam, enam. Jadi dua-dua keluarga. Ya. Dua-dua keluarga. Tapi kalau nanti misalnya ada yang keluarga satu anaknya dan tinggal ibunya atau ayahnya, berarti boleh ikut menjadi delapan kan? Jadi tiga keluarga. Asa hatop na marulaon na badia i. Jadi laos tabereng ma annon donganta, molo tabereng na di jolo holan misalna lima halak do, berarti boi ma tamba sakeluarga nai, ate. Jadi praktis saja melihatnya. Jadi asa unang marsisoluhan annon ate. Parjolo ma sian bangku paling kiri, tuson, tuson, tusan. Ate, unang marsisoluhan. Ai ndang adong na tadu kan. Jadi jolo sae ma sisi paling kiri, molo hami menghadap tusan nuaeng kan. Tat, dat, dat. Ate. Ya, di hita saluhutna, ninna rohangku, pangidoan rolling door ni gareja on ditutup ma jo, amang sintua nami, amang sintua Nainggolan, ala pas amang disi, ala tetap adong do monitor TV di teras VIP ni gareja on. Jadi asa lebih denggan. Ya, molo tung pe ditutup, amang inang, marsantabi, layar televisi ma tabereng na adong di teras ni gareja on. Amang inang, begitu juga anak-anak kami, ini perjamuan kudus, tentu kita mengikuti dengan hikmat. Ketika kita datang ke depan, mohon kita kembali ke tempat kita juga dan mengikuti sampai selesai. Ketika kita menerima roti dan sloki, baru kita nanti mempersilakan, di sini ada amang sintua kita, dan kita persiapkan persembahan perjamuan kudus kita. Ya, boleh masih persiapan, Stephen? Nggak usah terburu-buru karena sudah dari mulai pagi, ya. Ya. Anak-anak kami yang di atas, anak-anak sekolah minggu, boleh pindah ke gedung sekolah minggu saja, biar ibadah perjamuan kudusnya hikmat. Anak-anak sekolah minggu bisa pindah ke gedung sekolah minggu. Silakan bermain di sana. Ya. Ya, tapaundul ma angka amang inang, asa sahat hita tu acara marulaon na badia. Ala tontu on ma tutu parjolo sahali nasida tasangkapi, berbeda hari, alai sepakat hita laos tauduti di bagasan tingki on. Tapi adong angka ulaonta, alai tanikmati ma jo hombar tu angka partingkian na pinasahat ni Debata tu hita. Alani i marhahohom ma hita satongkin, martangiang na hohom ma hita satongkin di ingananta ganup, naeng masuk hita tu na marulaon na badia on. Amen. Tapaihutihut ma acara na adong di layar. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham, topot ma hami na pungu dison. Andorang hupangan hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos situtu rohanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na mangkophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i. Sai taiti rohanami asa lam malungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hita angka na pinarhamaol ni Debata, hita sangkap nuaeng manganhon parpadanan na badia i, dibahen i tatimbang ma jumolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na sature, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didatdati mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i. Tung gotaphon hamu ma hosom dohot late ni roha. Alai paingotingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangolu humongkop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma na husungkunhon on. Jongjong ma hamu saluhutna. Tatangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma na husungkunhon on. Na parjolo. Diparhatutu roham do halak pardosa ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalaosim di patik ni Debata. Molo diparhatutu roham, dok ma olo. Na paduahon, na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Patoluhon, diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamorsan jala manesa dosam. Molo songon i diparhatutu roham, dok ma olo. Na paopathon, olo do ho manggotaphon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsai ho. Jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaon ni Debata sude dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Antong tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma dosanta. Ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Halak pardosa godang do hami. Ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo balashononmu tu hami hombar tu pambahenannami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung nilehonmu humongkop hami, ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami, sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mauas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na hinaporseaonmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tu hamu. Pos ma rohamuna, naung sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Hundul ma hamuna. Marende ma hita. Tuhan Jesus laho padirihon parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus do sagusagu bornginna i uju tarjehe Ibana, didok ma mauliate, dung i diponggoli ma, dipallehon ma tu angka siseanna, huhut ma didok: Jalo ma, jala pangan ma. Dagingku do i na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Baen hamu ma songon i baen parningotanmuna di Ahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, Dung na sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma: Baen hamu ma songon i di Ahu. Didok ma mauliate: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru ma on marhitehite mudarhu, na niusehon humongkop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai baen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di Ahu. Antong ro ma hamu, nunga rade sude, ida jala dai hamu ma denggan basa ni Debata. Ro ma tu jolo on, songon na niaturhon ni parhaladonta. Huhut ma hita marende. Di surgo do ale, aleta na burju ro, hasitutu nang piga di banua tonga donganta na tongtong burju antong tabaen ma Jehusi tongtong ale, aleta i. Di tano on na hot do Jesus na sumurung donganta pe hot do tongtong antong tabaen ma Jehusi tongtong ale, Marende ma hita, laos jongjong ma hita saluhutna. Marende ma hita sian nomor 227. 227, Jesus ngolu ni tondingku. Martangiang ma hita. Puji ma Tuhan Debata ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Tuhan Debata ale tondingki, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata. Lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka ianakhonna do asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita, di na mate Kristus sumongkop hita uju pardosa dope hita. Antong dalan malua ma hita nuaeng sian rimasna, dung gabe parpintor hita hinorhon ni mudarna i. Dibahen i sai pujion ni pamanganku dohot rohangku dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Sai didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Tadok ma horas tolu hali. Horas, horas, horas. Hanyalah Roh Allah saja. Jadi, amang inang, nunga simpul pe hita pukul 2 hurang saparopat. Tontu sude nunga tanikmati ibadah sadari on. Na rohangku sahat ma hita tu dokumentasi. Kiranya multimedia bisa untuk boleh menata, manjou, asa boi nunur saluhutna hita dokumentasi secara pribadi baik dengan pengajar. Na sahat ma tu multimedia manjouhon, ala memang ndang maol be, masa tonga-tonga on be, multimedia untuk mengambil gambar. Silakan anak-anak multimedia untuk bergerak cepat supaya kita bisa cepat juga sampai di rumah masing-masing. Walaupun memang waktu kita sangat terbatas di gereja ini. Ya. Ya, sabar ma hita angka amang inang, mungkin lebih kurang sajom ma i. Molo tung pe annon sahat tu na terakhir. Alai sabar ma hita angka amang inang. Sabar ma hita. Mohon kameranya dipersiapkan, mungkin kamera yang lebih pas kepada anak-anak multimedia. Cek. Horas ma di hita saluhutna angka amang angka inang. Bah, horas ma di hita. Selamat Advent patoluhon ma di hita. Mauliate ma di Tuhan, nunga mardalan singkop parmingguonta, jala ulaon manghatindanghon haporseaon tu angka angginami dohot ibotonami. Jadi teman-teman semua, khususnya karena kita akan melaksanakan foto bersama dengan guru pengajar. Jadi dos ma rohanta ate angka amang angka inang, ladies first ma jo. Jadi yang perempuan dulu dengan absen pertama. Keluarga Aurel Sanselia Simbolon. Keluarga Aurel Sanselia Simbolon. Iya. Untuk fotografer, abang kami, Bang Alek. Oke. Aurel, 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 coba kiri. Iya, semuanya juga Amang Inang, coba Amang Pendeta mungkin kurang ke sebelah sini, Amang. Iya, oke. Amang Sigalingging. Iya, dan Amang Sitorus. Agak rapat. Agak, iya. Oke, hanya keluarga Aurel. Amang Inang pengajar. Iya, Amang Inang, asa tangkas di hita, nangkin kan nunga marfoto memang hamu. Alai kan ndang ditiop dope Bibelna dohot sertifikatna. Ah, memang kesalahan do i. Jadi na paduahon, keluarga Elvira Abigail Pasaribu. Keluarga Elvira Abigail Pasaribu. Oke, keluarga dulu, silakan. Iya, yang berikutnya bersiap-siap keluarga Fiona Gisel dan Francisca Kathleen. Iya, boleh di tengah ini aja. Dua keluarga dulu. Fiona Gisel dan Francisca. Iya, lanjut. Guru pengajar tetap aja dulu, Amang, biar nggak ribet turun. Nanti baru. Iya, baru nanti turun. Iya, songon i ma. Fiona Gisel dan keluarga. Ya. Boleh. Iya, cik. Selanjutnya keluarga Iren Butarbutar. Setelah keluarga Francisca. Butarbutar. Oh. Putas-putas. Oh iya. Satu, dua, tiga. Oke, pakai kamera HP, Bang. Nah, tahan ya. Satu, dua. Sekali lagi, satu, dua. Oke, dah. Hanya keluarga. Amang inang guru pangajar, minggir. Langsung ya. Oke. Iya, keluarga Francisca, langsung, Amang. Keluarga Iren di mana? Iren. Oh, sudah. Oke, nanti dari situ aja, Inang, ya. Selanjutnya bersiap keluarga Jelita Anastasia Siahaan. Jelita Anastasia, Jelita. Oh iya. Oke. Dari situ aja Amang Inang nanti ya. Tunggu keluarga itu dulu. Ya, yang sudah, udah bisa pulang, Amang? Oke, yang sudah nga boi mulak inna. Dadah, Tulang. Oke. Hanya keluarga ya? Udah, oke. Udah, silakan. Keluarga Iren. Iya, bersiap keluarga Jessica Butarbutar dan keluarga Felisa dan keluarga Gio. Ya, sahali tolu ma ate, Amang, ate. Ya. Ya, selanjutnya. Oh, masih macet nggak sih? Keluarga Jessica sudah ya? Oke, keluarga kembar sudah. Dua keluarga, keluarga Giovanni dan keluarga Marcia. Iya, maksudnya tetap bersiap, Amang. Keluarga Giovanni, Jos, dan keluarga Marcia. Amang Simanjuntak. Satu-satu, oke. Keluarga, hanya keluarga. Keluarga satu. Ya, keluarga Giovanni, Jos, dan Amang Sitompul, Inang boru Sinambela, silakan. Keluarga Marcia, Natalia Simanjuntak, dan Edward Simanjuntak. Iya. Ala bersaudara, Mang. Iya, ala bersaudara, Mang. Iya. I ma surung-surung ni bersaudara. Iya. Ya. Selanjutnya keluarga Marsia Simanjuntak. Ya, keluarga Nikita dan Tesalonika Pasaribu. Iya. Iya, keluarga Natalia dan Edward Simanjuntak. Selanjutnya keluarga Regina Sitorus bersiap-siap. Aha ma, Inang? Adong tulangna. Oh, toki na, Inang, da. Iya. Cek. Ya, keluarga Tesalonika dan Nikita. Oh, keluarga dulu ya, Tia. Oke. Ya, oke. Selanjutnya keluarga Tesalonika dan Nikita, bersiap-siap keluarga Siska. Gurgir Tonga. Bersiap-siap. Keluarga Regina dan keluarga Siska. Ya. Hanya keluarga. Iya. Na Inang da, ala sude do ro tondongta. Iya. Marboa baenon ma hita, Inang. Ala nga ditanggung hamu resiko. Leleng pe mulak ninna hamu, boi do, ate. Marboa baenon ma hita. Sude do naeng mulak hatop. Di jabu nami pe ro do amang praeses. Praeses Toba. I do. Jadi naeng husambut hami praeses i. Iya. Oke. Ya. Iya. Iya, bersiap-siap keluarga Sonia, Febrina, dan Vita Melin. Tiga keluarga, iya. Iya, jongjong ma nantulang dohot tulang i. Jongjong ma jo tong, i do. Iya. Agak renggang kayaknya. Takutnya nutup. Iya, oke. Amang Sitorus. Cek, satu. Iya, keluarga Febri, Vita, dan Sonia. Nga dia nasida. Sonia dulu, Inang. I do, jolo S do baru V. I do. Oke, iya, lanjut keluarga Sonia Griselda Silaban. Iya, hanya keluarga. Selanjutnya keluarga Agung Borneo Sitorus. Ra, santabi amang pandita nami. Boi ma annon parpudi ate, Amang. Horas ma di hita, anggo do. I do. Jadi tauduti ma keluarga Alex, Alfredo, dan Amos, mangarade ma. Iya, mangarade keluarga kan, hudok ho mangarade do. Abis ini Febri, i do, mangarade. I do. Iya, keluarga Alex, Alfredo, Amos. Oh. Iya, keluarga Vita Melin dulu ya, keluarga. Oke, selanjutnya keluarga Alex, silakan. Iya, bersiap tetap keluarga Alfredo, Amos, dan juga keluarga Karis Benyamin Ambarita. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Next, jangan goyang. Ulang, satu, dua, tiga. Yes, ya. Yes, yes. Oke. Hegel itu nomor berapa? Lima lagi. Bersabar ma ate, Inang, da. Oke, selanjutnya keluarga Alfredo. Iya, mungkin buat abang-abang multimedia di atas, kalau bisa layar kita jangan biru ya, Abang, ya. Boleh ditampilin aja slide kita. Oke. Oke. Keluarga, hanya keluarga, silakan. Satu, dua, tiga. Ya, keluarga Amos. Bersiap-siap keluarga Christopher. Iya. Ompung, boi ma jo hundul, Ompung. Asa unang paloja au. Satu, dua, satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Dan pengajar, silakan. Satu. Siap. Satu, dua, tiga. Ya, lanjut. Keluarga Karis, Benyamin. Iya, habis Karis, Christopher. Iya. Iya, Mang. Ayo, ayo, kosong ini. Nah. Iya. Selanjutnya keluarga Dio Fitz Naibaho, tulang rorobot nami. Edward Abenazer dan Fernando Nainggolan. Apa? Kan siap-siap, Bang. Iya, siapa tahu kalau ada keluarganya di luar. Oh. Ayo, Bang, foto, Bang. Ya, belum. Ayo. Ayo. Sama-sama. Ya, udah. Selanjutnya keluarga Christopher Hutagaol. Edo. Habis ini Dio, Dio Fitz. D. Ya, D E F baru. Dua naik. Christopher rapat. Dah, oke, oke. Amang. Satu, siap, satu, dua, tiga. Full. Sekarang. Oke. Oh, siapa? Udah, aku udah. Udah. Bareng tadi. Kalau, ya, parhalado, amang inang guru pangajari. Inang Bibelvrouw. Dia inang Bibelvrouta. Oke. Yuk. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Mauliate. Lanjut, keluarga Dio Fitz. Dio Fitz. Belum, Mang. Habis Dio, Edward. Fernando. Edward tadi lah. 50.000 gitu, Pak. Fast track. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Ya, keluarga Fernando udah siap? Oke. Keluarga Gihon, Gilbert, Giovans tadi udah ya. Keluarga Gihon, Gilbert, Given. G, tolu G. Iya. 3G. Gihon. Iya, keluarga Fernando. Nah, lagi OTW. Habis itu keluarga tadi Gihon, Gilbert, dan Given mangarade ma bersiap-siap. Amang Nainggolan tukar sama Steven kayaknya, Amang. Iya. Ah, iya. Biar geser dikit. Biar geser dikit. Iya, Amang ini. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Ya, hanya keluarga. Ini keluarga atau? Keluarga, keluarga. Hanya keluarga, Amang. Iya. Oh, dohot ate. Kakakna. Dohot kakakna. Iya do. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Iya, keluarga Gihon. Gihon Felix, Hensa POH, Simamora. Atau Ya, siap. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Mantap. Ya. Berikutnya keluarga Gilbert. Iya. Gilbert dulu baru Given ate inang. Iya. Gilbert dulu baru Given. I do, Gil, GIL, baru Gif. Itu dah, L dulu baru G. I do. Amang boleh rapat, Amang. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, keluarga. Cek, cek. Proses. Ya. Satu. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Ya, selanjutnya keluarga Given. Iya, bersiap-siap keluarga Haegel. Keluarga Haegel, keluarga Jabat David, dan keluarga James Yosapat Limbong. Mangarade, bersiap-siap. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Foto keluarga. Iya. Satu, dah. Satu, dua, tiga. Ya, keluarga Haegel Timothy Manurung, langsung. Selanjutnya bersiap keluarga David Simanullang, udah? David Manullang. Dia. Keluarga David Manullang. Jabat. Ya, keluarga James Yosapat Limbong, John Ardiana Simamora, dan keluarga Jovandro Sitio. Mangarade ma. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Iya. Oke, keluarga udah? Udah. Oke, keluarga Jabat David Manullang. Dung i keluarga Inang CST nami ma. Na uli. ST. Itu tong. Iya, gitu aja. Tapi nutupin Inang Bibel. Nutupin Inang Bibel. Iya, di sela-sela. Kayaknya agak renggang deh, Pak. Ala tipu-tipu ala kon. Sera galak. Ya. Satu, satu, dua, tiga. Hanya keluarga, amang inang guru pangajar. Asohot ma jo. Iya. Ini amang langsung. Mangarade ma keluarga Limbong boru Naibaho. ST sintua nami. Oke, iya. Kurang ke tengah ya, kurang, iya. Hah? W, nda ada W. Akan atau tabai pokoknya A. Alfian. Keluarga besar ate, iya. Tapahatop ma amang inang da, ala godang dope. Iya, keluarga, hanya keluarga besar. Baru nanti guru pangajari. James. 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 Oh, kok saya James. Boleh. Oh. Iya, angka guru pangajari amang inang. Dao dope ompung, dao dope. Dao dope si John di Betlehem dope on ni. Oh, dung i. Lanjut. Iya, mangarade keluarga Amang Sitio. Mau foto di altar apa di TV, Amang? Direktur utama pembelian TV. Dison ma ate, Amang, ate. Keluarga Jovandro, Judika, dan Kevin Saragi, mangarade ma. Oke, keluarga Jovandro Sitio. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Guru pangajari, Amang Inang. Iya. Ayo. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, mauliate. Selanjutnya keluarga John Simamora. Dia nasida. John Simamora, nangkin nga do. Oh, nga be ate. Keluarga Judika. Santabi Amang Inang da. I do, ala nga ro preses tu jabu nami, au pe nga bingung. Heeh, naeng hatop hami mulak. I do, Amang, ndang ro dope si Opak Pati. Ya, keluarga Kevin. Sama Amang Ketua Dewan. Keluarga Majottong. Saya ada kecil. Si Jeman mana? Aduh, mana Opak? Oke, yuk. Lanjut keluarga Kevin Sarumpaet, Michael Marbun, Morgan Pasaribu. Iya. Kevin Sarumpaet, Michael Marbun, Morgan Pasaribu. Iya. Oke, dohot guru pangajari, Amang Inang. Nga ro ja Amang Inang guru pangajari, sian nangkin naik turun, naik turun. HP ini. Satu, dua, tiga. Nyon. Lagi, satu, dua, tiga. Sama-sama. Iya, keluarga Michael. Michael Marbun. Mau kan? Oke. Ya, keluarga kurang ke kanan. Ya. Oke. Ya. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Ya, hanya keluarga. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Iya, mauliate. Selanjutnya keluarga Jedon. Morgan Pasaribu. Bersiap-siap keluarga Samuel Andi Sitohang, Weljon Simanjuntak, Winaikido Parpudi ma Zipo. I ma, asa sidung ma sude. Oh ya, siap. Selamat ya. Oh, Inang boru Pagagean. Satu, dua, tiga. Lagi, satu. Boleh jadi Morgan. Satu, dua, tiga. Bentar, bentar. Tadi abang yang ragu. Boleh. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Pak Ajari. Iya. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Iya, kalau boleh dapat tukar, ade. Oke, oke, kalau boleh dapat tukar. Enak, Nang. Thank you, Nang, ya. Ya. Ya udah tuh. Bang, harus udah nanti. Boleh kiri dikit. Lagi dikit, dikit. Dikit, dikit. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Ya, keluarga. Ro be udan ate. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke, silakan. Keluarga Samuel, silakan. Tenang. Iya. Oke, Kak. Sama-sama juga, thank you juga, ya. Amin. Dapat deh. Alat apa, Kak? Iya, sama keluarga Sipo. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Nah, satu, dua, tiga. Keluarga Winaik do, Winaiki do. Oke. Samuel, di pojok bisa nggak? Karena tinggi, iya. Nah, iya, situ ya. Amang, ini boleh rapat, rapat di rapat ini. Dapat ya? Satu, dua, tiga, satu, dua. Lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tahan, Bang. Oke, oke. Ya. Tahan, Amang, Amang, Amang di depan aja tetap pakai HP. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Oke, silakan. Keluarga udah tadi ya? Keluarga. Keluarga belum. Belum, keluarga belum. Keluarga inti belum, keluarga besar ya. Keluarga inti ya, oke, keluarga inti bangsa. Iya, keluarga inti. Sorry, boleh cek sini. Dikit. Op, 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 op. Kelebihan dikit, dikit, dikit. Op. Inang, Inang boleh rapat. Rapat. Ah, iya. Amangnya, amangnya rapat. Ah, iya. Bentar ya. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Atau enggak gue bikin foldernya. Pakai HP. Oh iya, kali. Bentar. Kunci nih HP-nya nih. Kayaknya ada, ada, pakai swipe, swipe aja. Iya, oh, nggak kedetek karena jelek yang ini. Oke, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Bebas, bebas, satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Ya. Ya, keluarga Sipo. Baik, ini sama mahkota. Ma, boleh ke kanan dikit. Dikit lagi, Op, kelebihan ke. Mang Inang boleh rapat. Mau pakai foto apa? Oh, satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Guru pengajar. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Ya, oke. Zipo udah. Oke, keluarga Amang Zipo nga boi be mulak. Iya, mauliate ma. Keluarga terakhir, raja terakhir. Ate. Iya. Mau apa, Google Drive juga bisa, Bang, 15 giga. Full. Oke. Ya. Oh, marfoto tu, marfoto tu. Oh, ya udah, ayo cepat, cepat. Makin deras kok hujan.